Ua maualuga le alofa o le Atua e taitai ai lou soifua ma lou ola. O lona alofa tunoa e folau faatasi ma oe ma au ma tatou uma. E i ai le talitonuga o lea ua tatou agai mai i le aso lua o le vaiaso, ia po o le aso lona 10 o le masina lona 3 o le tausaga. Ia, e i ai le talitonuga o lo o laugatasia i tatou i le tausiga agalelei ma le faasoa a lo tatou Matai i la le ola, le soifua laulelei ia te oe po o fea lava o lenei le atulaulau o lo o e maua mai ai le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Ia, e fai au ma sui o lea foi ia Laleo, ia matou te faatalofa atu ai Samoa ia te oe. Ioe, ia e afua mai lava i mauga tetele seia paia ia mauga iti, o tama ma tina matutua, o le lauao sinasina, ia o tama ma tina talavou seia paia lava ia le tupulaga talavou e le i fai e toalua. Ia, ma faasolo atu ai i le fanau iti. Faafetai o le viiga faifaipea i lo tatou Atua, ia ona e le o na te le o tuulafoaiina oe ma au ma tatou uma i lona aao malosi e taitai ai le soifua, ia, ma le ola. Lea ua tatou toe 5 aso tatou agai i le ogatotonu o lenei masina fou, lenei masina o Mati. O le masina e atoa i ai ia ma uma i ai le uluai kuata o lenei tausaga. Se mea ina a vave a ese le faateleteleai o le faitauina o aso, ia o lou soifua. Pei e foliga mai e le o a o le alu o aso, sau aso ma lea e faapea tatou o lo o tumau ia lo tatou malosi. Lea e faapea tatou o lo o tumau ia le vaaiga i tino, o foliga, o mafaufauga. Ma le leiloa, o aso taitasi o le soifuaga ma le ola, it's not only a blessing, ae o le faatupulaia foi lea o le suiga o lou faalogona, o lou faalogona i lou tino, o lou faalogona i oe e faasolo ina o isi taimi tatou te le o iloa lea ua faasolosolo ina tatou matutua. E pei o le vaaiga i si mea o suiga o le olaga ma le tulaga o a tatou fanau, and our grandchildren, faasolo atu ai ina ua vaai ua i ai tatou, ua faasolo ua i ai ua tatou not only become grandparents, our great grandparents isi tatou. Ioe, tusa o lea ua ou, ioe, ua oo au i ai i le mea tau o le grandparent, e toeitiiti lava e le i oo la au i le mea, a ua i ai tagata o lou tupulaga. Ioe, ua great grandparents, ua oo i ai le situation lea. Ona o le vave faiaiga o fanau ma, ioe, tulaga faapena. Ae o le mea sili ona taua, o le i ai o alo ma fanau latou te faaauauina lo tatou gafa. Ioe. Ke iloa ia ia mafaufauga faa-Eperu i aso taimi tuai o le feagaiga tuai, o le tagata e pa. O le tagata na te le o maua faamanuiaga. E faapea le faaupuga o le, ioe, faapena ia le mafaufauga o Eperu, o Isaraelu, tagatanuu o le Atua anamua. Ioe. Latou te le o maua faamanuiaga pe a oo ina tatou talanoa i le tamā ma le tinā, e le o maua faamanuiaga i mea nei o fanau. Ae mea foi la lea e taua ai le mau o fanau, ia, ma faapelepele i ai ma tausi faalelei ma faatonu, aoai, aoao faatonu. Le aoga foi la ona maua o fanau, ia ae le lelei ia ona tausia ma lelei ona faatonutonu folau, ia ma aoao ma aoai e tusa o ala o le tama ma le teine. A ua agai lau tala e amata ai lau polokalame i le vaega lea, ona o manuia saati o le Atua i lou siosiomaga ma lou siosiomaga. I le vaega o le soifuaga o lo o e soifua ma o tatou ola ai. Ioe, every single day is a blessing. O le faamanuiaga i lou soifua ma lou ola. E faamanatu ai lea mea ma lea mea, e faamanatu ai le pai mai o le valaau, e faamanatu ai le aso na e soifua ai, faamanatu ai mea na tutupu i lea taimi ma lea taimi. Taua na ia o le tatou manatu o taimi faapea i le soifua ma le ola. O lea ua tatou taimi ua 16 minute tea i le itula e 6 i le afiafi, ia manatu lea foi ua amatalia ia tiute ma faiva o lenei aso, ia seia paia foi le toe itula o le auaunaga o lenei aso. Galue ia seia umai, o lou malosi taumafai, e mulimuli ia Iesu, soia le faafifilemu. Galue ia fiafia ai, faautaua taulata mai, le malologa i luga, e leai ni mea fita. Galue ia ma faanaunau, ia tupu tele talaulau, le malo e lelei na ua, o lou matai le i luga. Galue ia fiafia ai, faautaua taulata mai, le malologa i luga, e leai ni mea fita. Moni, o le malologa i luga e leai ni mea fita o i ai. O upu o le pese, o lo o pepese ai lau fanau kerisiano i le lalolagi nei. O upu o le Tusi Paia, o lau o au afioga e fai ma taiala, e fai ma sulu i o matou vae, o le malamalama i o matou ala. A o se faamanuiaga i o matou tagata, e leai se atoatoa i o matou tagata, o tagata solomuli, o tagata vagagofie loto ma manatu, o le tagata tosina gofie, o le tagata faiaina gofie. Ioe, a o lo o faapea lava ona e faamalosi mai ia o matou galulue ma galulue ma galulue pea. Faafetai i lou alofa e taitai ai lo matou ola, i lo matou taoto ifo e malolo ma moe i le pogisa, i lo matou ala ae i le taeao ina ua e aumaia ma faasusulu lou la, na te aumaia le mafanafana i le laueleele ma o matou tino, o matou faafetai ai i lenei itula o le aso, aua e te le o tuulafoaiina i matou. Faafetai tele i lou alofa tunoa e ala i le maliu ma le toe tu o Iesu ina ia ola o matou tagata agasala. Faafetai i lau tausiga e le mavae i aso uma. Malo pule, faafetai alofa. Ia, valaau i lau afio, o lou agaga sa, o lo matou fesoasoani sili afio maia. Tautoalua le auaunaga o le a faia nei, faagaganaina le vaivai ma le le atoatoa, faatonutonu folau o matou ala, Faamanuia i tiute ma faiva. Ia e faamama i la matou faalogo. Faamanuia foi i le faalogo a o matou tagata i so o se tafa. A o a o matou sese ma o matou leaga Tamai, ui magalo mea uma i le toto paia o oe na faamaligiina, o lou tino na faamomomoina, ona o matou tagata agasala. Faamagalo i matou i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Galue fiafia ai, faautautaulata mai, le malologa i luga, e leai ni mea fita. Sorry. Oka se manaia o ia upu. Ah, oka se manaia. Fai mai le tali o le pese, ia galulue ia, ia fiafia ai. O le a le mea o tatou galulue ai, fiafia i ai. Pe totogi, pe le totogia, fiafia i ai. Fiafia i le upu foi lele e faaaoga e Paulo i isi taimi, o ia o le pologa a Iesu Keriso. Ua le faapea tamaloa o au o le polo, o le auauna, ae o tatou o pologa. Ioe. Ia la fai mai upu o le pese lea. Galue ia, ia fiafia i ai. Faauta ua taulatalata mai, o le malologa i luga, e le i ai ni mea. Lona uiga e sao lava. O le malologa o Iesu, o le malologa a le tagata kerisiano. E manaia. Tatou te malolo i ai, tatou te mapu i ai. Tatou te galulue ma fiafia i mea a o tatou i ai le ola, auā e i ai le malologa sili mo i tatou. Upu o le pese, e maua mai i le tusi o Mataio, Mataio 21, a o lona fuaiupu e 28, le lau toe faitauina atu, ina alu ia i le aso e galue i lau tovine. Mataio e 21, lona uiga pe o se vaega o le fuaiupu, ina alu ia i le aso e galue i lau tovine. O le tagata galue i le tovine, o oe ma au o tagata galulue. Ia leaga o lea e aumai i le tusitala o Mataio tusitala. O lea e faamatala, o le taua ia o lea mea o text o tusi nei, o lea la e faamatala mai, auā ana faapea ni o lea tusi Samoa. Ana faapea ni o lea tusi Samoa, manu e faapea le tala, ina alu ia i le aso, ina alu ia i le aso e galue i lou maumaga. Fai atu ai foi, leaga e taua le mea lea, pe faapea foi pe ana faapea o lea e tusi i le tatou atunuu le tala. Pe faapea foi la, ina alu ia i le aso e galue i lau togafai. Ioe. Pe faapena, ae o lea e talanoa i le fuaitua o le background o le tusitala o mea o mea ia, tovine. Ia, o pei o mea ia e tele ina taua i mea, ona o mea o lo o maua i le siosiomaga o i latou o lo o tusia tala o le Tusi Paia. Aua o le mea, o le tala moni, ana faapea foi o le tatou atunuu, ia, tatou te faalogo i ai o tau ai le ulu, tau ai le niu, o le sasalapa, mea uma, peitai, e ese foi ia lona fuaitua o nofoaga na tusia ai tusi ia. Pei la e tele foi na tatou faalogo i ai i mea ia, a le o le tovine, o le sukamoro. Ua ou te fai atu la ana faapea nei, o le a se laau i Samoa e ae ai ia sa i ai foi. Ia, e i ai Sakaio, i le taimi foi lele pe ana faapea, ia pe ai se ulu, Ia aua foi le maua i Samoa ni sukamua. Ia ou te le iloa pe maua i Isaraelu ni ulu, ae e maua ai la le sukamua. Pito faapena, ioe, o nai upu amata, o nai upu e amata ai foi le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. Ia, e taua le soifua galue, fai mai upu o le pese lona fuaiupu muamua. Galue ia, galue ia seia uma ai o lou malosi taumafai e mulimuli ia Iesu, e soia le ola faafifilemu, e se faauta. E mulimuli ia Iesu. Faafefea ona tatou mulimuli ia Iesu ua leai se Iesu i le ola nei? E faafefea ona tatou mulimuli ua le toe i ai Iesu, ua maliu, ua foi Iesu? Le a le agaga, le a le, ioe, tatou te mulimuli i musumusuga a le agaga. Le a le mea fai mai le agaga o le mea tonu ma le mea lelei ma le mea tonu fai. Leaga o le ua foi Iesu, ae o lea la tatou te i le vaitaimi o le agaga. Tatou te le o le toe vaitaimi o Iesu ma le Atua liutino tagata. Lea ua tatou i le vaitaimi o le Agaga Paia. O le fai ma ou fesoasoani, e fai ma ou fesoasoani sili. Ia, faamanuia mai le Atua i lenei foi aso ma le tatou tautua ma le auaunaga, ia, ma ni mataupu foi o le a faatalanoaina. Maea foi ona faatalofa atu Samoa i ou vaega uma, ia seia afua mai lava i le au matutua, ia i latou o lo o faia tiute ma faiva o le po le fala maula le mulila, ioe, tapuaia o tatou faiva o i latou nai loo matutua ma nai toeaiina ua matua le toe aoga i se feau. Pau lava lea o siana mea fai, a faapea ua le toe mafai ona faitau Tusi Paia, taoto ma memumemu ona gutu e fai sana tatalo. A o tatou tuaa matutua lava o lo o mafai ona faia lotu afiafi ma e ui lava ona ua matutua ma nonofo mai i o tatou faamuli mai o tatou laufanua, e le mafai ona aveesea le latou lagona o le manatua o oe ma au, o a latou tama fanau. O le mea moni lava, o tatou, o i latou o faiva ia o le aumatutua, i latou ua nofo fale. A palasi ae foi i taitai o aiga ma taitai o, ioe, o lea foi tiute, o le manatua mai o tama fanau i fafo nei. Ae a palasi ae foi le aufaigaluega totofi a le Atua, ioe, o le latou la pe tatalo lava i totonu o ona puipui, ma lona fale ma lona maota, a le susuga i faafeagaiga, ioe, faifeau i so o se fatafaitaulaga. Ae a oo foi ina fai ia lotu tele ma e talosia lava tama fanau. E aofia ai oe ma au, o lo o taape atu i le lalolagi tele e saili manuia. Ae tasi lea mea taua Samoa e amata ai pea ona ou talanoa i ai. Ina ua ou sau i nei, i le atunuu lenei, ioe, ua fai lau umu, fai lau umu, ou sau ma au. Ioe, o si au tamai ato asoa na ou sau ma au o ou lavalava. Ioe, aua foi na ou sau, na ou sau o tatafa. Te le i sau te nofo. Na ou sau i nei ou te tafao i le masina o Iulai i le 1978. I'm sorry, 1988. Ioe, na sau lava na o sau faamoemoe, ioe, 3 vaiaso, masina. E ou te sau foi nei, ua sui foi tala o Amerika ia. Ua sui foi le vaaiga o mata ma, ioe, ma na toe titie ai loa lagona fou, ia, le a ou nofo ia i nei. Taumafai ai ia pepa nofo mau, ma aumai lou toalua ma lau fanau mai i nei i le Malo nei. O mea ia, e manatu isi tagata o mo mea o, o mea o mea e natia. Ioe, e aua le faamatalaina. Ae te iloa oe, se i ai lava isi tagata Samoa, aemaise lava tatou ia mai le Malo Tutoatasi. Ioe. E le mea lea e se e alu lou loto i tagata o le tatou atunuu e oo mai i le taimi lenei, o lo o saisaitia le tulaga o le le i mafai ona faatinoina o latou pepa malaga. E i ai, te iloa leaga e i ai tagata, tuai galo ai ia latou na ui i le auala lea. O uiga, o aga, o a talanoa mai pei o le tagata na sau fanau i nei i Amerika. Tuai galo ai ia te ia the same process na omai foi, ua tatou ia mai le Malo Tutoatasi, o le toatele o tatou le 90% o tagata na omai nonofo faasolitulafono i le atunuu nei. E le sese le tala lea e fai atu. A o le toatele o tagata nofo faasolitulafono ia, ina ua maea ma ua maua o latou pepa nofo mau feagai ma lenei atunuu, o aga latou e muli ai le vaalele 474, po o le 747. E muli ai le vaalele. A talanoa mai ia te oe, ioe, e pei ua i ai le uiga vaai maulalo i nai tagata foi e faapena. Tele ia o tagata faapena. Ioe. Tele ia. E leai se mafaufau a mea o i foi i le process lea na sau foi saisaitia ai. Ioe. Se loto faanoanoa i ia ituaiga uiga. A o le tagata, ioe, e alofagia, e vaai, leaga a ou vaai i ituaiga tagata ia, ou te vaai, that's the way I see myself. Ioe. That's how I see myself. Ioe. I was there, the same situation. Ioe. But o le taua lena, aemaise lava i lenei atunuu, ese a, leaga e ese le faigata ona maua ou avanoa e fai ai oe ma tagata nuu o lenei atunuu. Oe lea e faatoa, ioe, ua uma ona maua ua faamanuiaina ua te faifai. Aemaise lava tatou ia mai le Malo Tutoatasi. Ioe. Aemaise ai tatou, o le matuai o te inoino ai i ia ituaiga uiga. Ioe. E le iloa, a talanoa mai e pei e faapena, pei e tusitusilima, pei e vaai, e le iloa na ui uma mai ai i le mea lea. Ioe. Tatou uso ma tuafafine e lea e a foi, e le i mautu mea ia. O le fautuaga a le tatou polokalame, fai se faiga vave faatino and stay away from troubles. Stay away mai mo mea o faalavelave, a e iloa e le o tulaga lelei lau, ioe, lau laisene avetaavale, aua, aua, vaai sou afafine, vaai sou atalii feaveaia oe pe ia, ioe. Ae aua e te fealuai faasolitulafono. Ae taumafai e faagaioi, leai lava e tele lava auala e mafai ona fai ai. Ia, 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 ioe. Pei o lena, pei o le taua lena, ia ona o le tulaga foi o lenei atunuu ma le faamausaliina o Tulafono i le, ioe, i le feoai, tulaga faapena. Ia, o le uiga la o lau polokalame ma lau tautua mo oe Samoa, se a o tatou ina ua maea na fai, na ua e nofo lelei, nofo filemu, ae aua pe i ai ituaiga uiga na pei e vaavaai masei ma pei e vaavaai i nai tagata o lea lava e taumafai atu. Ioe. Aua le le mafaufau. Ioe. Aua le le mafaufau, aua le fia kama fia kenge ina ua maea mea nofo ai lenei atunuu. Na tatou ui uma mai ai lava, seivagana tatou Samoa mai Tutuila ma Manua, aisea? Leaga o le latou atunuu lenei. Ioe, pe sitiseni pe na o le national ae fealuai le passport a le Amerika, a le Malo tele. A o oe ma au lea mai mai o le Malo Tutoatasi, a ua faamanuiaina oe, filemu. Ioe. E aua le soona lalafo, aua le faia ituaiga uiga ma aga na tatou i uma mai ai mea ia. Ka igoigoe. Ioe, leaga ua ou vaai i ai ua ou mata ua faalogo i ai ou taliga. E ese le le alolofa i tagata sole. E pei ia o tagata na omai fagagau i ai. Ioe. Amio faalelei, faafetai i le Atua ua maua mea te nofo mau ai le atunuu lenei. Ua fai oe ma tagata sitiseni o le atunuu nei, ua fai oe ma tagata nofo mau ia Amerika. E aua le ola fai fai pe isi tagata e le maea. Ioe, e i ai foi lo latou taimi. E i ai foi lo latou taimi e. E faamaea ai mea e le i ia foi, e le i maea. Ioe. Tuu i ai se avanoa. A iloa o le seleni le mea o lo o moomia, ia alu e ave i ai sau seleni e fesoasoani i nai na tagata ae le o lou faifai i ai. Ioe. Afai o le a lava le mea moomia, fai i ai sau galuega fesoasoani. Ae aua le uma loa ua maea au mea ua uma ona fai e lau fanau mea e te nofo ai. Nofo filemu. Ioe. Nofo filemu. E ua le tatou ui uma mai ia tatou i le mea lea. Taumafai uma mai ia o tatou pepa ma mea nonofo ai i le atunuu lenei. Ia. Pau lena o le tala. Ioe. A o outou ia e fai atu, na e te iloa le tagata lea e fai atu ai lau tala. Na e te iloa. O lua outou ia e fai atu ai lau tala. Te malamalama lelei. Ioe. Amio faalelei. Ioe. Se alofa i tagata. That's a key word. Alofa i tagata. Ia foi mea nei o aulotu. So se faifeau lava e le alofa i tagata. Faifeau na e te te iloa le iuga e iu i ai. Ioe. Leaga e taua ia o le mea lenei e tau o le alofa i tagata. Ioe. Taua ia. Taua ia. Te iloa. Kākou ke le alolofa loa i tagata, maumau le taimi tatou te ola ai. Ioe. E maumau le taimi tatou te ola ai pe a o tatou le iloa le mea e tau o le alofa i tagata. O lau tala foi lea e ave i le aufaigaluega totofi a le Atua. Alolofa i tagata ina ua osi le matou feagaiga ma le matou faifeau. E osi o au le vaaia le galuega. Lau upu lea na ave ina ua tuu atu le galuega i le faifeau na te faaauauina. O le upu lea na ou faauma i ai lau Ia oulua alolofa i tagata o le aulotu. Ia, e sao au Puava, na e manatua lau upu lena, aua sa, o Puava Alefosio sa i ai i le matou, sa i ai i le matou, i le matou osiga feagaiga. E sao o e manatua lau upu lena Puava. O le upu muamua lava lea. O le upu lea na faauma i ai ia lau, ina ua faamatuu atu le galuega i lana susuga i le faafeagaiga, e na te faaauauina. Ia oulua alolofa i tagata. Ioe. Aisea? Leaga o a tatou faaiuga fai, o mea tatou te faatinoina, e tatou te e iloa ai lo tatou le alolofa. O a tatou decision making, that's love. E sao loa ona fai le faaiuga, that's a real love. Mea na tau o le alofa moni. A o se faaiuga e te sese na e faia, e atagia ai, ua le ia i tatou le alofa. Ina? Taua ia o outou ia e fai ma outou le amio lea pei tou te laulau nai tagata, aemaise o le tatou atunuu mai le Malo Tutoatasi. E le o se tatou atunuu lenei atunuu. Ioe, e le o se tatou atunuu. Tatou tagata fai mai. Tagata e ou le atunuu nei, o tagata mai Tutuila ma Manua. Ae toe mama le vaa o tatou mai le Malo Tutoatasi, o tatou lava tagata. Ioe. Pei a savavali ae pei savavali kumukumu mauga. Ioe. Pei e vaai maulalo i tagata. A outou foi e le i faia mea, se faagaioi mea. Faagaioi, faagaioi, faagaioi. O lea ua faasolosolo mai na mafamafa mai le Tulafono a le atunuu nei. Aua le nofoai. Aua le nofoai. Ioe. Ia leaga o lea o le a ou fai atu o au le isi tagata nofoai i nei mea. Ioe. Ia e faafetai ai i le alofa o le Atua. Ae o le tulaga lea, leaga ua taia ai lau faalogo i ituaiga tagata ia sole. Ou tilotilo faapea, ou te ofo le mafai e nei tagata na fai nei ituaiga faamatalaga faapea. Ioe. Te ofo mafai na fai amioga fia kenge le ua e fai mai o au e malaga afea, o au e malaga afea, o au e malaga afea. Se i talatala mai i le atunuu le tulaga o i ai. Talofa e sole. Talie mai Tutuila ma Manua iā tatou. Ioe. Leaga foi o le atunuu o le Malo o Tutuila ma Manua. Nei, o Amerika o le atunuu o latou na. Tatou e o i fea? I Niu Sila ma Ausetalia. Ae faafetai i le Atua o lea ua mafai ona tatou, ioe, agai mai nei. O isi o tatou na o ae i Tutuila, nonofo i Tutuila. Ioe, faifeau, faifeau ai Tutuila, faatoa maua se pepa e sau ai nei. Ioe. A o tatou ia na omai i nei, pei o au lea na ou sau i le visa tafao, ou sau au nofonofo ai nei ma taumafai e aumai lou toalua ma lau fanau i nei. Ioe. Toatele naunau tatou faapena. A lea ua toe nofo lava le isi ma toe fai tala o le isi. Lea ua toe nofo lava le isi ma toe lau lau le, ioe. Vaai, fai mai upu o le pese lea na ou sua atua nei. Galue ia se ia umai, o lou malosi taumaga. Tatou galulue, tatou galulue seia uma ai. Ioe, o lou malosi taumafai, tatou te mulimuli ia Iesu, ae soia le ola faafifilemu. Na, tatou galulue i mea lelei, galulue i mea e ono, ioe. Afai e te alofa i tagata, aua e te nofo ma pei te amuamu i le tagata lea, ae alu e fai i ai se fesoasoani. Ioe. E ua faapena e le maua ai se mea lelei a lo tatou atunuu. Faafetai i le Atua ua mafai ona maua ou pepa e te nofo ai i le atunuu nei, fai oe ma tagatanuu o lenei atunuu. Be thankful. Ioe. Be thankful. E ne fai lana nofonofo, a o outou ia e faafogafoga mai i le polokalame. Aua le nofoai, tuu le nofoai. Faagaioi mea ma le tele o kala le vaega lea. Faagaioi. Ioe. Faagaioi mea ma le le mafaufau o tagata ia. Ia le tatou, ioe, lea ua atu le tatou taimi, ia, ua toe 15 minute, ia, ona oo mai foi lea o le tatou malo ma le tatou paaga. Yes. I ni mataupu o le fonotaga na nei, ou te fia pai ai. Mai le uluai sui le uluai sui na amata ai le usugafono i le aso, o le sui faipule, le alii foi lea sa fai ma faifeau. Lea ua amata ona talanoaina le Tulafono Tau Faaofi o le Tulafono o le Development Districts, Constituencies, ia, ma le atunuu, itumalo uma, ia, e pei o lena le auga o le Tulafono o lo o tau faaofi i le taimi nei. Na amata ia le sui o Faleata muamua, le afioga i le Faumuina o Papo. Pei o ia lena lea sa talamala i le aso ma le sui o Faleata muamua. E pei e laugatasia lava sui ia, o le sui muamua, sui lona lua, e le o mautinoa le sui lona lua, o le sui lona tolu, ioe, pei o sui ia na latou matuai tetee i Tulafono. Sui o Faumuina, pei na sau lava le sui lea, na ia talatala mai le aso ananafi, lana aumai lana wishful, e wish le toeaina lea, maimau pe ana o ia lea e fai ma Taitaifono. Na te le i taliaina in the first place le i ai o le Taitaifono. Na ia lafo ai le tala, ana ua le maua sona avanoa, ae matamuli foi fai. E le se mea, e le o, le ni mea o le tatala le avanoa. Faamanino ma faamalamalama e le afioga i le alii Palemia. O le upu na tele lona taua i le aso, o le soa le pule, soa lau pule, o e talanoa. Ioe. O le sui la lea, e na te le taliaina le Tulafono. Na te le, pei faafoliga foi lele, ae na te le taliaina le Tulafono, aemaise lava i le fai o le isi tagata ma taitai, ae nofo o ia o le faipule. Ou te le iloa pe i ai se mea foi lele e tau o se fua i luma, fua i tua, ae le i tautala. Lea la na ia lafo ananafi le tala. Auā ana ou tulai mai o au lea te i totonu o au lea Taitaifono, e foai se fanua o lou aiga. And why not? E le mafai ona e foaia e aunoa ma le fai oe ma Taitaifono. Vai e ese le tele o le mea lea. Mea lea e fai atu, ana o au la o le faipule lea, ou te le tautala i le mea lea. Ou te le tautala i le mea lea pe ana faapea o lea ou te tetee i le Taitaifono. Tuu la lona fanua, aua le taua fua. Leaga e iloa, e iloa ai lona vaavaa. E iloa ai le vaivai o tagata i le mea lea. Lea la fai mai, ana ou Taitaifono, e ofo le fanua o se fanua, se vaega tele fanua o lona aiga. Ioe. You know, well, sorry, better step back and think before you speak. Well, an faapea o au. Ioe, o te tala, o te mafaufau muamua, pe sao lau tala lea la fai pe leai. Lea la ua fai mai la ana ou Taitaifono, ua foai se fanua o lou aiga, i se vale tele o le faaletonu. Lona uiga seiloga e ofa atu o ia Taitaifono faatoa mafai ona fai ni tulaga faapea. O fea o taoto i ai le mea o le omai faatasi? O fea o taoto ai le mea o le tagata sa fai ma faifeau, fai ma matai tausiaiga, fai ma faipule o le Palemene? O fea o taoto ai? O fea o taoto ai le tulaga a o feagai ma le folafolaina o le upu a le Atua i luga o le pulelaa ma totonu o le falesa? Aua e moi, e le se faifeau na lauga i lalo o se laau pe lauga i luga i luga o matafaga, leai. Na ave i ai le faaaloaloga nuu ma afioaga. Na fai ma tumutumuga o nuu ma afioaga, aemaise le pulega. Ioe. Na ave i ai le faamuamua. Na fai i ai alofa o le nuu. Na fafaga e le afioaga. Ioe. Peitai ane, ia, ua le taatia ia nisi mea na oo i ai. A o le tulaga ina ua uma le filifilia ma faifeau, sau fai ma matai Samoa, faaee i ai le suafa Faumuina. Sole, e le se o le tupufia, e le se tamaigoa Faumuina. See mai i le level o le faifeau, saofai i le level o le matai Samoa, tausi aiga, ia lea ua faipule. O ituaiga faipule la ia sa latou tolaulau le upu a le Atua, e tatau ona latou manino i mea e manuia ai le lautelega. Ae se vaai la i le upu lena lafo ananafi. Ioe. Ua leai sona leo i totonu o le fono faavae. Ae ana i ai sou leo faataitaifono, e foai se fanua o lou aiga, tele fanua o lou aiga. Samoa outou faafogafoga la i ai. Outou faafogafoga i le vaivai o manatu ma lau. O fea a fua i ai feau a le faa-Palemene? Pe a faapea o ituaiga mafaufauga ia o lea e fatu ai le Palemene o le tatou atunuu. Ioe. Seiloga e avatu i ai le tofi, seiloga e avatu i ai ia le tulaga o faatoa mafai ona foai se fanua. E le mafai ona e faapea atu, alii Manuleleua, aua o Manuleleua lea e Taitaifono, alii Manuleleua, vaai, e ui lava ina le faia au ma Taitaifono, e ui ina le soa le Taitaifono pe, ioe, ae ona o au o le faipule o le tatou itumalo, o lea e i ai fanua. O lea e i ai le fasi fanua o le matou aiga, a o tausaili se mea e faatu ai le tatou fono faavae, o lea e i ai le fono, le mea la lena, mea la lena lau Afioga i le Tupufia. Po o ai foi lava o le Palemene. Aisea? Se leaga ua mamulumulu mai upu ae le i mafaufau muamua. Ia vaai o lea ou te faitau atua e le o au o se, e le o se faipule. A o lea ou te faitau atua. Aisea? Leaga a tatou talanoa i le alofa o le Atua, a tatou talanoa i le mea o le omai faatasi, o fea e faamatala i ai le alofa o le Atua le e talanoa ia i aso uma. A o le tasi lea mea e faamatala ai le mea e tau o le a? O le faaaoga tatau o le alofa o le Atua. O le a? Manuleleua, lea e i ai le fanua o lou aiga, omai e fai ai le tatou fono faavae. E ui ina ua outou le amanaia, le mea lea, e iloa i i le mea o le a? So o le moni le upu, moni upu, moni le sogi. E sao le kisi atu, kisi mai. Ioe. Lena. O le kisi le alafau, le fai atu ai lea o le kisi i laugutu. Kisi mai, kisi atu. Sogi atu, sogi mai. Ioe. E taua. E tasi la le faipule na teena le Tulafono. Sau i le fai i le i le ia Namulauulu o le matou faipule. Faasaleleaga 3. Faamanatu e le faipule le pepe a le FAST i taulafoga, i lafoga foi ia faapea o le taulagi e le FAST o le pepe. O le meatotino, o le pepe a le FAST. E opogi, e faapelepele, e apelepelea. Ioe. E faapelepele i ai. Fai mai la le faipule, ioe. Le taimi nei, e le o se toe pepe a le FAST. O le pepe, well, he can be right. Ioe, e mafai ona sao. Ae le mafai na aveesea ai le mafaufauga o le Malo. So lea e le i faigofie na tau, ioe, tau atiae lenei mea. E le i faigofie mafaufauga na fafatu mai le amataga. E ui lava la ona faapea o le pepe a le Malo. Ioe, leaga o le manatu lea na tau aumai e Namulauulu, o le pepe, well, there's no longer a baby belongs to the FAST party. A o le pepe, o fai mai Namulauulu, o le pepe a le Malo, o le pepe a le Palemene, e equal right i ai tagata uma. Ioe. Ia, se sinamu, fai faalelei tatou fono faavae. Ioe. Fai faalelei le tatou fono faavae. Ioe. Faafetai o lena ua lua fusifusi ma le susuga i le Papalii, le sa fai ma Fofoga Fetalai o le Maota. Faafetai o lena ua maua le mafutaga lelei. Faaseetuagalu ma le loto malie. Ou te talotalo i le susuga ia Papalii. Se taimi lata mai e, ou te talotalo ia maua sona tofi ambassador, ioe, i fafo. E te naunau lava la i se leaga o le tagata e i ai ona agavaa. Ioe. A le ambasa i Niu Sila, ambasa i Australia, ia pe tainane foi Amerika. Ioe. Ta te naunau lava ia maua se avanoa faapea o si a matou faipule. Le foi sa fai ma sese lau tala. E le ua, used to be. Ioe, sa fai ma o matou faipule, but he's no longer a faipule. A le mea la lena e ala ai ona ou naunau ia maua se avanoa o si o matou sui foi sa fai ma faipule, ia ave i ai se avanoa i fafo. Tainane foi le sau i New York, pe alu i Ausetalia, pe o lou na lagona, o lou na mafaufau. Aisea? Ua na fai atu loa na Lauulu e tuu atu le avanoa. Ia, malolo loa. O foi lea na faaulu lana tagi peitai e le i faaauauina. O uiga na mo tagata manino ma malamalama. Anyways, ia, maua sou avanoa lelei i atunuu tetele nei, Papalii, ina ia mafai ona faaauau ai lau afo. A o le vaega lea na Lauulu, pei e ese foi le afoi, le sau a Namulauulu. Sau ai lava, sau ai lava faamatala le pepe. O lona manatu, e le o se toe pepe a le FAST, a o le pepe a le Palemene, e tatau ona tutusa le vaai a le Malo i tagata faaaogaina. Pei o lea lava e tau lilifa le taofi i tulaga e le o fiafia i tulaga o Taitaifono poloketi. Tasi lea tagata e alu i luma, alu i tua, alu i luma, alu i tua, Namulauulu. Seia oo ai na aafia mai foi i le faafitauli na tupu mai i le itumalo o Falealili 1. Ae sau mamao ai ia matou i Savaii, involve ia Falealili 1. E sao. Ioe. O lea foi la na vaai atu, sau tala fai mai, oh, Namulauulu lea la alu i fea, alu i fea, alu i fea, alu i fea. O tala a le Tusioti. Pau lava lea o le sui talitonuina lea na faamavae ananafi i le Palemene. Ioe. O le a foi se itagia na itagia ai e supporters. Tele o supporters ia ua suia lagona. Aisea? Na o ituaiga tagata moomia tagata ia. E le o se tagata e ola i ni folafolaga ma tau folifoli, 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 ae le oli. Ioe. Lena. Fauli mai o mauga pei a faafua o ni timuga. O loto le tutu saualai ona le maua se iuga. Taugofie upu o gapese. Ioe. Na o le na o mauga, na o le puao ua mamafa toe a pau ifo. O le faauli, o le lanu uliuli o le ao. O le ao e faamatala mai e le lanu uliuli ua toe a o le pau ifo. Ioe. Fai mai la upu o le pese, o faauli mai mauga, pei a faafua mai ni timuga, na ona faafua, ae le pau ifo. Ioe. Tau faapena ia si timutimu a Namulauulu lea na timutimu ina leila. Pei foliga mai ia seia oo lava ina ia fesiligia. O le a lea mea tau o le Taitaifono A ma le Taitaifono B? Kua leva ona tou fai outou ma faipule o le Palemene, ae tou te le au malamalama. O le a le mea tau o le A, o le a le mea tau o le B? First letter and the second one. Ah, e sao. A, B, C, D, E, F, G, H, I, ia pe a faagasolo. Ah, pe a faagasolo i le faagasologa. O le malamalama lelei, o lona uiga, e i ai le Taitaifono A ma le Taitaifono B, be thankful Namulauulu, fai oe, ioe, ma se tasi o Taitaifono o le tatou Fono Faavae. O le a la le mea e le fiafia ma vivii i le Atua ma faafetai i le Atua? Ioe. Ia e alu le taimi ina leila o tau talanoa, tau talanoa, tau talanoa. Ia lena, na tulai loa i luga le afioga i le Palemia. Na toe faamanino ma faamalamalama. O le a le mafuaaga? O le A ma le B. Ua tatala atu e le vaega e le faigamalo ia e ui lava ina outou tetee. Ae leaga tou te le i o atu ma avatu ni tou tusi tetee, outou ia toalima. Outou ia toalima. Ioe. A o le fua faaliali lena, o le a? O le fair and square o le faigamalo. Aua e se na tou te fai mai e faailoga tagata. Faailoga tagata i lea. A le ko lima o kou le fai ma i totonu o le fono faavae. Ana faailoga tagata, none of you. Leai ma sesi o outou. Leai ma sesi o outou e aafia i le tulaga e fai ma Taitaifono. A o le tulaga vaai mamao a le Vaega Faaupufai, o mai e fai outou ma Taitaifono lona lua, ia po o le soa Taitaifono, ia po o le Taitaifono tuufaatasi. Ioe, o le a lava le tauga, pe soa laupule, pe soa Taitaifono, pe Taitaifono, o le a lava le ituaiga tau e tau ai, o le mea taua, se ese le taua mo le mea o le faatuatuaina. Manaia le mea o le faatuatuaina. E alu alu lava faapea atu le a foi, ia lau faaaogaina pea le matou itumalo, Papalii ma Namulau'ulu. Pe te i faapea atu ia Papalii ia Namulau'ulu, ia Namu, o au lea e taumafai lou ofisa loia, ia pe te i foi ua ofa mai e le Malo ia se amepasa i atunuu i fafo ou te alu ai. Ia o le a la le isi mea o le a fai? O oe lava o le a taitai i le ta... Ia se vaai i le tele o mea. E le o tau le vaai a Namulau'ulu i le mea o le lautelega o le tagata mafaufau lelei. Ioe. E le iloa lauvae, tatou te le iloa. O lea na tatala i le amataga o le tausaga ia le ofisa loia, o le afioga i le alii loia, le susuga i le Papalii. Ia, o lea lava e talitali, o lea e faitau, e tala moni lau tala lea e fai atu. E itea lava mea, aisea? Leaga o lea ua tatou mataitu le afioga i le alii Palemia ma lana taitaiga. O lana vaaiga ia i latou na lagolagoina ia le Vaega Faaupufai mai le amataga e faamaoni, e taoto le trust. E le mafai foi la ona aluloa le vaai a le afioga i le alii Palemia. A outou silasila i le tatou Palemene, tele lava tala a le isi au vaega fai mai o le Kapeneta e a ma a ma a. A o le Kapeneta na faia i luga o le mausali o le trust. Ioe. E le faia i luga o ni mea o ni agavaa ma ni tulaga o le a, a o le a? O tagata e moni le sogi. O tagata e tumau le faatuatua i le o le a fai ma o latou taitai. E tumau lo latou ioe talitonuina o le Vaega Faaupufai. Le a la tou vaai lea e fai? E o lena. Laiti ia nai tagata o le Kapeneta, ioe, atinu muamua nei. Ina ua leai lava se isi na totoe mai le 20 na lagolagoina, na tutū e lagolago le susuga i le Laaulialemalietoa. O le ala le tali, o le taui lea. Pau lava tagata e le i oo i se Minisita, toe o le toeaina matua o le Palemene, Maale. E le o toe na malaina le mea na ala ai ona le afea i se tofi, na uma lava na fesiligia. Fesiligia e tofi Minisita, ae a? Na turn down lava e laua. O le ata lena Samoa, me tau o le taitai e iloa le va tagata, e iloa le moni o le alofa, e faitau atu, e faitau mai. Ioe. E le o ituaiga taitai foi lele e oo loa i le tumutumuga, tilotilo i mea e faatietie ai ia i luga, tilotilo i agavaa, e tilotilo i le mea i le taua, e tilotilo i degree holders, e tilotilo i... E a fua i le a? E faagaeetia ai ia le taitai ma lana faigamalo. Peitai, e le i faapena ia le faigamalo o lo o i ai nei. Ioe. Ua malamalama foi la sui faipule fou na o atu, manino lelei ma malamalama. Ia le uiga lena, Samoa, e i ai lou talitonuga, ia, leaga o lea ou te taumafai e faamatalatala atu sui na tutulai analeila. Faamatala e le Afioga i le Alii Palemia ia Namulau'ulu ma le mamalu o le Maota. O le A, o le eseesega o le A ma le B. O le B lea ua ave ia i latou, latou te le i tetee. Ioe, na o atu lava fai latou interview. Lea la e i ai Namulau'ulu, e i ai Tuia, E i ai ia Vaimauga 3, e i ai Vaimauga 4, o ai ma le isi, na e toalima ai. A o le isi la aualii ia na leoleo tetele nei i le fono, uma loa Namulauulu, sosoo loa la ma le isi lea faamatua la lea lona tolu, o Lupematasila Lavea Galumalemana Tologata. Tasi lea faafiapoto i totonu o le Palemene. Leai e le aloaloa ia upu ma tala. Ioe. Tasi lea. Aisea? O le a sona faalogona ina ua fai atu i ai le afioga i le Palemia? Na ou alu atu i le mea na ou fanau ai, ae tou teena au. Ia vaai, e te ofo i faalogona, te ofo i faalogona ina ua fai atu o le nuu, o le laueleele, e le o au o se futu na tafetafea i le au, o au o le tama o le eleele. Ae tou teena au ma lau Vaega Faaupufai ina ua matou atu i totonu. Se faauta la tatou i ai. Ae tasi lava lenei sui saosaoa. Lea faatoa lua na nofoaiga. A matua saosaoa, a o fua ia o le saosaoa. Fua ia o lona saosaoa o le a? O le faasaosao atu e le Minisita faatoa Minisita ananafi. Se faauta la i ai. Se ese le sao o upu o lenei mea o le Tusi Paia. O le fua e te fuaina atu e toe fuaina mai. O le mea sa e fai i le isi tagata e toe fai foi i le isi tagata ia te oe. Sole ese le sao ia upu. Fai atu ai foi. E ese le sao. O le fua e te aua a silasila lelei i mea nei, o mea uma na fai e le HRPP ma Tuilaepa i lona foi asaasa mai le taimi o lana taitaiga. Mea uma nei na faia. Lea ua nofo ma toe tautatala ai. E le o faia e le Malo o lo o i ai nei. Ae pei o lea ua omai challenge ai le Malo i mea na latou faia. Ia, lea la. Amata lau tama i le fesili lea. O ai tonu e ana le Fono Faavae? O le Malo po o le itumalo? Ia vaai. Ia ofo le mafai ona talia. O le mea e le i faamaiteina e sou itumalo, po o se isi itumalo. Ioe. Ia e silafia, a faapea e le i manino le tali a le, e te le i fia, lea la lau tali atu i tua, i fafo. E le i faamaiteina e sou itumalo ia le Fono Faavae. O mea na tupuga mai totonu o le faigamalo. A e fesili la po o ai ana, o le mea patino ma le faamaite a le faigamalo. Full stop. Ioe. Vai amata i lana fesili. O ai tonu e ana le Fono Faavae? O le Malo po o le itumalo? Ioe. Ma isi lava mau upu na lalafo, ua nofo pogisa le sui faipule o Falelatai. Ioe. A o le mea mataga o le faamanino. Ioe. E lenei tamai Minisita, faatoa Minisita ananafi. Ioe. Ae sau lava le faamaninoga, e matua logo lelei le faalogo. Le maua se feiloaiga ma le Taitaifono. Ia vai tasi la le mea. Mataulia la e le o nofo mai le Taitaifono faapea tali mai i le Taitaifono. A o lea lava ua fai mai ua fiu e tuuvalaau le Taitaifono, fiu e tuuvalaau le Taitaifono. Leai se feiloaiga ma ua frustrated ai i le tulaga lea. Ioe. Ia, ioe, e faailoga tagata manatu o Lupematasila. Upu na le afioga i le Palemia, na toe talatala atu ai manatu o le Minisita. Ioe. Ae sao lelei ia, ae faalogologo lelei ma e toe alu i le fono nei la. E faailoga tagata manatu o le sui faipule lea. Ae nofo ma, ioe, turn a table, faauu le ulu i o i le, e faailoga tagata o. Lea la na fai atu ai loa le afioga i le Palemia, vaai oe, na ou alu atu e tuitui atu i le tatou itumalo. O le nuu ma le laueleele na ou fanau ai. Ke ofo foi sole lenei Palemia le, afai o lea faapea o lona nuu, ae leaga e moni. O lea e Lupematasila, e nanai, ia, e fia igoa o le Palemia lea e i totonu o lona nuu. Ae matua teena. E se matautia o ia mea. Ae sau le e faasauma Vaega Faaupufai ona o e fafai latou i totonu seia vagana le HRPP. O le a le mea tou te talanoa i le Tulafono o le faailoga tagata, a o le a tou mea lea e fai i i? Se faailoga solofanua pe se faailoga, le a le ituaiga mea lea e faailoga e outou i i? Ioe, faailoga tagata. Leaga lea na manino lava le aumaiga o le folafolaga a alii ma fai, e sa sa se isi Vaega Faaupufai. A o le a le tou mea na fai? Na mulimuli atu alauina le Sao Faapito ma lana vaega e fai i totonu o le tou itumalo. E sao la pe sese? Ae tou omai tou talanoa mai aumai siisii, ioe, siisii mau mai nei ma tou siisii Tulafono o le Constitution number fia, puipui fia, puipui fia. Ae se fai tou mea e fai. Mea na e tau o le faailoga tagata, faailoga lanu. Ia. Ngā, ioe, pe outou o le mo le mea o le faailoga lanu e le e silimusa foi tatou Samoa, faailoga tagata, faailoga lanu. O le mea la a Samatau ma Falelatai lea na fai, tulou outou paia ma outou mamalu, faailoga tagata. A o i na fanau ai le afioga i le alii Palemia. A o le tau saili atu se avanoa matuai o sa taputapu. Ioe. Sa taputapu i lo outou afioaga. A o le tagata o le afioaga, o le tagata o le laueleele. A lea ua fai mai si ana tala. Se le o taita o se futu na faatafetafea solo. Aua ke koe talanoa lau susuga i le faipule i le upu lea o le tau o le faailoga tagata. You are e te faailoga tagata. Ia, o lena, o lea ua oo mai le tatou paaga o lenei aso, ia, maua foi le avanoa. Ia, afio maia, afio maia lau afioga i le tamaitai. Manaia le laei ma le sei o lenei aso, match mea uma. Ia, ae afio maia o lea ua, ioe, lea ua tea le itula e 7 i lenei afiafi. Ia, manatu, ia, o le a faagasolo ia le ta polokalame, ia, e tusa ma tulaga masani. Ia, ae maia le finagalo, ia, ma faatalofa mai ia Samoa. Ma le faaaloalo. Leai, leai, na e le o lagona atu. Unmute, unmute, please. Ia, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu foi i le mamalu o le o tatou paaga masani o e o lo o tune mai ma faalogologo, ia ma le ta faasoa faatatalanoaga, ia ma iloiloga. Malo soifua, malo le folau. Ia, so o se fatafaitaulaga o i ai ni susuga faafeagaiga mo latou faletua e momoli atu alofaaga mo outou uma o le tauasuina o le ipuvai o le ola mo tatou tagata. Ia, alo maia, o lenei aso o le matuai pisi lava. I am gone breathless running from one end to the other. Ia, pei ona e saunoa Tuilaepa i le laei ma le sei, ia, o le aso, o le aso faapitoa mo le itupa o tinā ma tamaitai i le lalolagi, United Nations. It's the Women's International Day. And this is the theme of the day. The theme color is purple, any shade of purple. So this is why I am dressed in purple. Malo, manaia, manaia le laei, manaia le match ma mea uma. Ia, ae maia le ta polokalame i ni mataupu foi. Ia, la ta amata mai na ni mataupu ua e. Ia, ae ta te le i alu loa Tuilaepa. Ia avea ia lenei avanoa e fai ai ma lou leo ma fofoga taumomoli o le ta polokalame. O le faamaisega i se tasi foi o tamā ua maliu i Porirua Wellington, a o se tasi nei o paaga a le tatou aiga SSIG ina ua tatou transition i le FAST. O tatou merchant uma sa faatau, taimi uma o te alu ai i Wellington i au fonotaga galuega, e afio atu lava le tamā lenei i le faletalimalo, e aumai ona mitiafu, aumai ona fusiua ma le ipu, ia faapea pulou. Ae faateia ina ua maua le tala lenei vaiaso, ia ua amia ia le tamā ia Levaopolo Livi Finau i Porirua i Wellington. O se paaga mafana a le tatou polokalame a o siufofoga o le taeao fou. Ia e avatu ai le faamaisega i ona alo, ia aua ou te maua le tala ua maliu foi le tinā o le aiga. Ia, lona lua Tuilaepa o le faamaisega foi se tasi foi o tama fanau o le matou afioaga i Alamagoto. Le afioga ia Tainau Livingston Schuster, ia ua maua le tala ua maliu si ona faletua. Ia pei foi ona silafia Tuilaepa o au na tuu e tatau ona alu i Wellington i le aso. Ua le faataunuuina le malaga i Wellington se i ou auai i le family service a nanei, ia aua o le aso Faraile lana burial ou te le mauaina o loa te i lalo i Wellington. Ia faamaisega ia te oe Tainau Livingston ma Schuster, ia aemaise nai ou alo ia Miranda, Sean and Libby, tatou feiloai i le afiafi a nanei. Ia maua pea outou le lototele ma le filemu o le Atua, ia ua mapu foi le tinā i mafatiaga o tino. Ia, lau faapai atu lena Tuilaepa e amata ai le ta polokalame. Ia, malo, faafetai. Atonu foi o faafogafoga mai ia nai aiga, nai fanau, ia, i le faamaisega, ia, faamaise atu le Atua, ia, i aiga na lua, ia, ma nai aiga o pei ona faailoa mai, ia, aua lau faafofoga, ia, Samoa. Ia, po o ai foi nisi ua le mafai ona maua i le ta polokalame, le lotoifale faaleaiga, o lo o i ai ia tala faavauvau ma le faanoanoa, ia, ave ia lenei polokalame e faamaise atu ai ia i tatou uma lava ua le maua atu, ia, e i ai le agalelei o le Atua i le lio faaleaiga, ia, ma faamaise atu maua le mafanafana mai lo tatou Atua. Ia, na faaopoopo atu i le ta, ae aumai sa mataupu i ina ta te amata ai. Ma le faaaloalo. Ia, ou te le iloa pe ua e paia le tulaga lea Tuilaepa, no grounds for HRPP's motion e withhold ai le le a foi le District Development Project lea na latou mulimulia i le Faamasinoga. Manaia lava felafoaiga a le alii le Faamasino Sili ia ma le loia sa tulai mo latou a. Aua pe na faapea le saunoaga a le afioga i le Faamasino Sili, tatau ona e silafia Fuimaono, o oe sa e i totonu o le Ofisa o le Attorney General. Ia, e ituaiga mea la nei, le omai e togitogi maa ae le muamua, o lea na fesiligia pe na tilotilo i vaega uma o clause o le Tulafono ae tali e leai. Ia o lea foi la ua reserve la le faaiuga lenei se i aumai se faaiuga a le Faamasino po o afea o le a aumai ai le latou le faaiuga a le Faamasinoga. O anafea na fai ai, o ananei a, po o ananafi? Leai, o le vaiaso lea na tea, le aso, pei o le aso Faraile ea. It's either that or early this week. But o le tulaga na i ai. Manatua foi le tagi lea na, lea na tagi ai Tuilaepa ma le vaega a le HRPP ina ia taofia le tufatufaina, le lufilufiina o le poloketi, aemaise lava le $150 lea, le back to school. Lea la ua uma ona fai felafolafoaiga i totonu. Ua fai felafolafoaiga la foi ua taofia pending la le faaiuga. Ae malie, malie felafolafoaiga leaga o le o le loia o lo o tulai ma mo le vaega a le Malo, o pei lava se loia e avatu i fafo, o something Keith le faaiu o le palagi lea, lea la sa faamanino lava foi i ai. Na i ai la fesili sa fesiligia e Fuimaono le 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 a foi le mafuaaga o le project a le faigamalo o le a lea la na tali manino le le susuga le loia o lo o tulai mo o galuega fai e atinae ai le economy a Samoa alu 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 i luga. Ae fesiligia tusa o lea latou te fesiligia le le a foi le le auala na fai ai Taitaifono ma mea faapena, which is irrelevant E leai se mea e maua ai a. Ae na i ai la fesili na fesiligia e le alii faamasino sili, ia, ae tali ia le loia, na te le i tilotilo i ai. Lea la e faapea le saunoaga, you should know very well, you used to work in the Attorney General. Ia, le koe, e koe kau pe a latou ia latou tagi na ave. Ioe. Ia, faaauau mai nisi e ta faamolemole. Ia, ou te talitonu ai ua e faailoa ia tofiga fou o tatou sui faipule fou o le Aiga FAST. Lea ua uma na faailoaina ai ia. Nafi. Ia, lena. Ia, faapea foi ua mai aloaia le faamavaega a le afioga i le faipule o Vaimauga 3. O le mea ou te fia paia i le itu lea Tuilaepa, ou te faafetaia le afioga i le alii Palemia. Ona ua o lea ua uma ona faamavae mai le, ia tau ia o le atalii e faafaigofie ona tau upu a, ua aumai le faamavaega a lea tamalii. Ia, ae e le i ai se manatu, ai lava sa faatalitali le afioga i le alii Palemia e tuu le avanoa e faapea e avatu ai se faalaeiau po o se faamanuiaga a le taitai o le o le sa latou galulue faatasi foi ma lea atalii. Ia ae leai, ia ou te faafetai au ia i le afioga i le alii Palemia. Moni lana saunoaga, e moni tatou te vaavaai eseese i tatou faiga upufai fai i le vaega pati, but tatou te omai loa i totonu o le Palemene ua tasi uma latou. Ia, ou te faafetai i le afioga i le alii Palemia o lona tulai ia ma ave le faamanuiaga i le taumafaiga a lea atalii. Ia, e te silafia foi vaega ia Mofanua, e le ni vaega faapea o i e faaaoga i ai mea o le common sense, ia, ma le mea o le tofa ma le uta, fetuutuunai o le matai Samoa. Manatua o lea taulagi o le fale lea o le fale o matai. Moni lava. Matai Samoa la e i ai le soifua fetuunai, o le tagata sa i lalo o lana pule, o lana vaega faaupufai, lea ua faamavae, le aua le mafaufau i nisi mea, ae fai se faafetai, fai se tala. Lea la ua pai ai i le afioga i le alii Palemia. O le mea la le fai atu ai, le eseesega ia o tofa, o le eseesega ia o le fetuunai, ae faafetai, ia o lea ua fai le alii Palemia ma sui o le Palemene, ua alu atu nei ae le toe foi mai. Ia ua alu atu e leai se upu a le Palemene na fai atu i ai. O le uiga lena o le mea. E sao. Moni lava Tuilaepa, o le tele o le eseesega o taitai nei. E mita'i mita'i mai o latou faailoga i Universite, pei ona saunoa le afioga i le alii Palemia, Sasina is my university. A o le a la? O le tofa fetala'i, o le tofa alofa, o le tofa i le aganuu. Ia o fea o i ai? Ia, malo, faafetai. O le tulaga, ia, lea ua manino ua fola mai o le vaiaso o le masina o Me mo le vaiaso atoa, le la ua sui ai le fonotaga a le Atoa o Samoa i foi Tumua i Upolu a. Le la faapea e 2 aso i Tumua ae faaiu le aso e tasi agai i o i Salafai. O tusa o soalaupulega ia o fuafuaga o atinae faaleleia i tamaoaiga o faatoaga, femalagaaiga, faigafaiva, manuia o le Malo ma ona tagata, fefaatauaiga, tuaoi faava-o-Malo. E ese le manaia o lenei mafutaga, ma o lea ua matuai tele le tele ia le manuia o le a sasaa atu i le tatou atunuu e lelei uma ai le va o tuaoi lea o tatou ma Tutuila ma Manua. A. Ia, pei ona ou fai atu Tuilaepa, o le aso o lo o faamamaluina ai le United Nations Women's International Day. Ia, ae pei la o le theme colour lea e faaaogaina o le lanu violet, the royal colour. Ia, na la e i ai ia tapenapenaga o lo o sauniuni ai le tatou faigamalo, pea o nei ea la e faailoga ai le faataua o le sao o tina ma tamaitai i faauluuluga aemaise ai le United Women Tamaitai o Malo Aufaatasi. A. Ia, ou te faafetaia ai foi la le afioga a le afioga a le Sui Palemia, le afioga ia Mulipola Anarosa, O ia lea o lo o fai ma sui o le tatou Malo i le fonotaga i Lonitona. I watched her i le fonotaga lenei. She looked glamorous, you know, i ona laei, o ana teuga, e faamatie ai le tulaga o tinā ma tamaitai mai le tatou tulagi Pasifika. Ia, ou te iloa na alu tapena le tamaitai na te iloa lelei le Absolutely. Knowing le afioga le tamaitai Sui Palemia Tuilaepa, o le tagata e ese le faatauaina ia te ia le sao o tamaitai, tinā ma tamaitai. E ua ana misi atu foi le vaai atu le fono aua e le i nofo ia lona nofoa i totonu o le fonotaga i lenei aso. Ioe. E i ai se vaega ou te fia faailoa atu Tuilaepa, e lua ni vaega nei. Tusa mo i matou lava ia i nei Niu Sila. Nei ai Niu Sila. O i ai se faalavelave ua faailoa mai o se talavou 20 tausaga mai o lona ethnicity o le Fiti, ae na ola ma fanau i nei Aukilani. Faailoa mai na matuai leaga foliga toulu tai tulou ia oloa lua ai o ua manava o lea e folo ia i ala o luga o ala televave. Ae fai mai ua poloka ona ua le railway arm, ia e le mafai ona kolosi se isi pe a oo i le railway. Ae fai mai e tu i ina le taavale ae puga atu lava le Samoa lea alu atu fasi ai i ina. Oso. Ae faafetai o lea ua faailoa mai, lea ua saili e leoleo, o le taavale o le Land Cruiser Toyota Silverado, o lona number plate o le QZF45. A o ai se isi o faafogafoga mai o latou silafia lenei tagata, ia faafesootai vave le Matagaluega a le Ofisa o Leoleo. Ese le mataga foliga o lenei talavou laitiiti faapea, sa takikiina ona foliga i steel cap boots. Steel toe? Yes. A ua laki, o lo o i ai lona toalua i totonu o le taavale, na pue la e le tinā le number plate o le taavale lea e tu tonu lava i luma, ae oso mai lalo sau fasi le talavou lenei. Ia na o mea e faatauvaleaina ai ia le igoa tauleleia o Samoa. Lona lua, o le aso Tuilaepa, sa ou saofai ai i totonu o le hairdresser. Lea la ou te saofai faatoa uma na fai ia ia gaioiga a le aufaigaluega. Ae maulu mai i totonu le tinā. E maulu mai le tinā, I can tell o le accent e le o se tagata tagatanuu Maori a. Ia, na fai ae le tama, pe fia le mea e fai ai lona lona a. Tama po o le a le mea e manao e fai. Tūtū faapea mai loa, oh, straightening. Ia, fai atu loa le tama e feliuai se i tilotilo. Ina ua feliuai fai atu loa le tama, $35 e fai ai. A oi, o au ua ou te i o lea ou te saofai i lau telefoni, a ua avaavau. What? What? Don't you know I'm a pensioner? Don't you know? What's my discount as a pensioner? Lea la e tau faamalamalama atu ai si tama. O au foi ou te le iloa o se Samoa. Sa ou matau faapea po o se toelau ona o le accent a. Ae ina ua fai atu lava le tama e leai, oi, ia na palauvale loa loa tu mai fafo. Tu mai loa i fafo valaau mai le tala, ia o mea faapusiki ia faapenei, o i ina na ou iloa ai o le Samoa. A o e faafofoga mai o le tinā lea. Oi, o le tinā? Ioe. A o faafofoga mai, o le pensioner, e le faapea e te pensioner, na e alu la ia e te everywhere you go e ke shop ai, na e expect ai la ia o sau discount. O loo i ai kou gold card ua uma ona avatu, e te agavaa ai e discount i luga o pasi, transport, public transport, i luga o trains, ma luga o vaa. Ae o pisinisi tumaoti, e te lē faaaogaina ai se discount o lau pensioner. Faamolemole le Malo. Ioe, faamolemole, aua tou te faaaogaseseina le tulaga o outou o I'm a pensioner myself. I paid over 200 le faiga o lou ulu. Ou te le o faaaogaina being a pensioner. Faamolemole ae e le malamalama i le faaaogaina o lou lau gold card, fesiligia le ofisa o le WINZ ina ia faamalamalama po o a auaunaga e mafai ona agavaa i ai lau pensioner card. E paga lea, ona o au o le Samoa, o oe o le Samoa, ana e leo malu ma e fesiligia pea, ae o lou avaavau ma e palauvalu ua le manuia. Ia, na o se tuualalo lea avatu. Lona uiga, ailoga ona iloa oe o se Samoa. Ah, ua ai ana ni iloa oe se Samoa, atonu e tau fai ifo i lalo le fatu. Funny thing, I have a feeling she must have spotted au i luga o ta polokalame because e avaavau a le tama ma faasesepa mai ia te au. Lea la sau ai loa lea o si tama, aua o nai tagata nei i le fale o Tiulu lea Tuilaepa, mo mea o tagatanuu Vietnamese, e le lelei le nanu, a. Sau ai lea o si tama fai mai fesili mai, o le a le uiga o le pensioner? Na ou tago loa lea se i fai atu le tama, o tagata 65 tausaga i luga, ua maua le latou pension as a special benefit mai le Malo. Ae e pau auaunaga e mafai ai ona maua lakou discount o luga o public transport, o luga o train taavale afi, ma luga o maa. A. Vagana o i ai se kamupani tumaoti ua i ai se latou promotion e faaaogaina ai se discount mo tagata matutua ona faatoa mafai lea ona fai. Ae pei o le tulaga lea e le fia faailoa atu ai, aua tou te abuse ina le tulaga faapea ua tou pensioner ona tou demand ai lea, fesili le auala filemu. O lea e aumai e Molimau Ola ia information o le taavale lea pei ona e taua mai. Ia. O lea e faapea mai, Tuilaepa, o le tagata lena e ona le taavale lea na lipotia mai e Moafanua, Michelle Ivy. O le van, na e tuu atu i luga. O le Michelle Ivy Van Eden QCF 35 2000 Toyota Land Cruiser. O le Toyota Land Cruiser 467 North Road, Waikiki, o so le ia nga pei o information na lea mai. Leitio, Tuilaepa, o lea te tilotilo atu, faafetai mo le mau ola. A. O lea te tilotilo atu i le tuatusi lea aumai, o le 467 North Road, Waikiwi, Invercargill. That's way down the bottom of the South Island. Po o le mea ua toe foi, or they even, ia, e maua lava, a. Lona uiga o le tagata e drive mai out of state, out of town, Yeah. Ia, malo. Tai o lea ua atonu e maua ae se isi ia le tulaga o lea ua faailoa mai. Ia, e fai si matuia o ia mea, ma e tuumaulaloina ai o tatou tagata. Tuumaualaloina ai i o tatou tagata Samoa. Ma tau ave ai lava le tauleagaina ai o le suafa o si o tatou atunuu. Ia, ona ta mai loa laia, ona le i lava sou taimi pei ona fai atu o le aso, o lou aso pisi le aso, a tapenaga uma o mea aua la le family service lea mo nanei i le afiafi. Na ou fia matamata lava i le fono, a, ae le i lava sou taimi ou te matamata ai i le fono. O lea na ou maitaua atu nei sau tala, lau saunoaga faapea ua discrimination, a. E ta te le i oo la i le vaega lea, pau le vaega na ou fia oo i ai Tuilaepa, na ou faalogologo i le toeaina o Faumuina Papo, a, e se paga lea o tagata ina matutua a ua le matutua ai. Manatua foi le toeaina nei, i le amataga e le i faasalalaua tofiga o Taitaifono, na fai lana lauga faataupou ma faapea mai, aumai le tofiga Taitaifono ia te ia, o ia le tama o le itumalo and all this. Na oo ina ua fai ia tau ia tusi apply, le i alu e apply na ave lana tusi tetee. A lea ua sau le fono faapea mai, o ia le malamalama ua fesiligia e lona itumalo, aisea mea, se aua le tau faavalea ua e matua. Faafefea la mea o le a fesiligia e lou itumalo, lea ua iloa e le itumalo e te le i apply, le ala le avea lea o oe ma Taitaifono. Ae foliga mai, pei e tau faaleaga le faiga o le tala agai i le Taitaifono o lo o i ai nei, leai sona malamalama i mea o tutupu. Ia saunoa le afioga i le alii Palemia, mafai ona susu e soalaupule ma le Taitaifono ma le Komiti Faavae ina ia malamalama i mea o lo o tutupu. Ia, ae uma ae foi, tuusasae ifo foi le isi ulupoo lea faapea mai. Ia, lea na matou le, o le a le uiga o le tala, na saini, ioe, te le i saini ona o lo latou fia fai tupe. Saini leaga o tupe a le Malo, tau na aumai i le matou itumalo. A ia manatua, moni o tupe a le Malo, a o le pepe na fofoa e ai, o le pepe na fofoa e le FAST. Ae o tupe o le Malo, a o le faigamalo ua tulai, o latou e pule le faasoasoaina. Ia, a o te alu la, o fai le faatalatalanoaga a le sui lea mai Falelatai, te le i maua la, na o lau, na o lau, lea na ou maua lau saunoaga faapea about the discrimination. Ah. Le a le tulaga ua oo i ai Tuilaepa? Ioe, manatua foi sa, o lana fesili lava lena fesili muamua, o ai tonu e ana le fono faavae, o le Malo po o le itumalo? O le itumalo. Lea la na e te afio mai o lea e fai atu lau tala. E leai se mea na initiate mea uma o le fono faavae e le Malo. Ioe, e leai se mea na faamaite le Malo ma faapolokalame atu e le Malo. Pau lava le mea a le itumalo o le o ane e faatino ma faagaoioi. A ua fesili la po ua a faapalagi o ai le owner o le mea lea? E le fai atu e owner e le Malo. O outou ia, na le o ane e faatino ma faagaoioi. A o lona, ioe, ae o le taua o le, leaga lea la ua avatu i ai e le afioga i le alii Palemia le tala, e le nofo, tailo ailoga o nofo lelei ia te ia. Na ou alu atu o au o le tama o le eleele, na ou fanau i le nuu, na ou fanau i le itumalo, ae tou o atu tou teena. Ma ia faaaogaina la le upu lea tau o le faailoga tagata. Sii mai le faailoga tagata. Ae leai lava mafaufau i le faaupuga a matai tutasi, la foi le tau o le pule tutasi, e po o le a le igoa tau o le latou afioaga. Lea na fai, ioe. Le faaaliga, e sa se isi lava Vaega Faaupufai, na o le HRPP e laasia o latou laueleele. La la le tau o le mea lea. Discrimination. Faailoga tagata. Yeah. E leaga ai mo o le oso a tautala, ae le se i fuafua tatau mafaufau, na fai ai lea o le tautala ai lea o le gutu. But o le tulaga lena Muafanua, o le tasi la lea sui na matua tetee lava. Matautia. E pei e faa, e le iloa, ae i tua ai tetee. Ae pei o lea Yeah, sorry Tuilaepa. O lea maua atu faapea na tulai i luga folafola o ia na fai lana tusi apalai na alu atu i le interview e ama ae le taua na alu le interview ma lana tusi tetee. Ioe, o le mea mataga lena. A o faalogologo mai, o le Minisita faatoa Minisita ananafi ae nofo ma faamalamalama ma faasao. Ioe. O na e sao oe, ae na e te le o faamatalaina mai le isi tusi na e alu atu ma oe. Exactly. Mea tonu lava la le tau o le tau faavalea. La ta talanoa i mea ia. Nofonofo lava le sifi lea i totonu i lenei aso atoa ou te le i faalogo i le leo. Ioe, le toeaina lea. Te fai atu e leai se gaualofa e tupu i nei ituaiga tagata. O le mea na tu i le mea, nofonofo leai ma se leo ana nei. Ioe, e oo foi la i lana teni e loomatua lea. E le i, te le i faalogo foi i lona leo. Pau lava la ia o tagata, leaga o lea na uma lava le fono nei, pau ia o tagata na faatalanoa nei. A le uiga o le tala, lea e malamalama e oo i le loia lea na uma i ai le mataupu nei. E omai ma mafaufauga faafiapopoko foi lele faapea na o latou lava e iloa manuva lea mea ma lea mea. Ae na matuai le mafai lava ona latou talia ia manatu o le Malo pe a tulai le Afioga i le Palemia e faamanino ma faamalamalama ia mataupu. Faamalamalama e le Minisita le alii o Sila. Uma. Ioe. O le e lafo mai lana upu na o le faailoga tagata, e le toe nofo ai ma toe talanoa ia ia te ia. Tau mai i le a foi, e tetee le sui o Falelatai ma Samatau. Ou te le o iloa tonu po o fea tu ai lau tama o Namulauulu. Ioe, pe uma e tetee foi Namulauulu i le Tulafono Tau Faaofi. Tetee Faumuina. Pau lava ia o sui na lagolago ananei. Lagolago le sui o Salega, Leilua. Lagolago, manaia le manatu o Tuia. Manaia le manatu o Tuia i lau tau faalogologo. Lea la faapea mai le afioga i le... A o ituaiga mafaufauga la ia mafanua e lelei ona ta talanoa i ai. O le o e soalaupule, o le o e talanoa. Ia lea la ua uma ae, foliga mai, ua le A, ua le B ia Tuia. Ae pei o ia lea ua sifi ai i, pei o ia lea ua A, lea ua A. Ae B ia, ia lea la fai atu le, o mea na e tatau ona moomia, o outou lava e taoto i ai ia le lelei ma le leaga. E le o le Malo, leaga tou te o atu loa tou feainai. Ae ou te faafetai au ia Tuia. Ou te faafetai i le mafai ona faia le galuega so. O a nisi mea laiti ona tau, a o le mafai ona soalaupule, lea ua tuu aulafo i ai ia le a foi. Ia, o ai foi le igoa o lou uncle Lisa? Tuu aulafo i ai ia le Tupai Matters. Tupai Matters. Na sa, ioe. Lena ua tuu aulafo i ai. Ma tuu i ai ia le Taitaifono A. Ai pi nei. Ia, mo tagata, mo tagata o lo o galulue malamalama. Ia. E le femateai. Ona o le a, tasi le auga o le faamoemoe, o le manuia mo le itumalo. Ia, le la, le le sa, le faasa mai au sisi, o lea e leaga o lau vaai ia Namulauulu pe tau tuva e lua laitiiti ala na, o le la e foliga mai, o lea na ia lagolagoina le Tulafono. E moni na ona lagolagoina ae sa i ai ia mataupu sa ona ia faailo i le tulaga. O pe, e iloa, o ia na fesiligia po o le a tonu le uiga o le Taitaifono A, a o le a le B. A lea na te iloa o ia le B. A o lea la ua, ae manatua foi, pei o lea ou te avatua le matou itumalo e fai ma faataitaiga. A fai fai nei ae te i ua faapaleina ia le sa fai ma Fofoga Fetalai i se valaaulia a le Malo e alu ai i fafo. Pe alu atu ia outou i Niu Sila. Mai loa ia le A. Ioe, a foi la le uiga lena o le tala. E le ana malamalama lelei Tuilaepa ma le HRPP ma le la itu o le, i le mea o lo o taumafai atu ai le Malo, e le o ni tulaga eleelea. E le o ni tulaga eleelea, a o le a, o le manumanuga. O la fau e saunoa Tuilaepa, o lau au tilotilo i ai, afai na faatonuina e Tuilaepa ia le toalima lea ua Taitaifono soofaatasi, afai na faatonuina e o e faamavae, and I am 150% sure o la e malamalama, ae o le faafinau vale ona o le a, o le taumafai e faaleaga le poloketi a le Malo. Ia. Faitau ane le mea i luga. O e mau, o e mafai ona faitau mai ina. Ia, lena. Ia pe o nai. Ua tilotilo le ia i ai. Pei foi ona ta faasoa, o maua mai ni suesuega ma ni resources mai Samoa, e tele lava ni vaega ua suia ai le mafaufau o le Taialii Seu. Ina ua manatua ua uma nei ua maua le o ia e Taitaifono Soofaatasi. Sa fai lona tiute faafaipule tu ma savali e agai i aiga ma oganuu o a ni manaoga a. O i lea na maua mai ai le vaifofo lea. O i lea na maua mai ai le tali. E ui o tagata o le HRPP sa latou palotaina e Taialii Seu, ae ua lilifa le latou lagolago i le Malo, ona o le taimi muamua lea ua oo atu ai se faamanuiaga ia i latou. Talu mai o ia Vaimauga 3 o le HRPP, mai taimi foi o le faipule ua mavae ua faiilagi le folauga ia Papalii Niko Lee Hang, e le fai matauina e nai tagata nei le i oo atu lava ni faamanuiaga, aemaise foi le tele o taimi sa talosagaina ai ni fesoasoani e manaomia e le i oo atu lava. Lea la ua faamaonia mai la i luga i Tiavi, lea ua faamaonia mai i luga i ina. Aua e matuai tele tele le scope o le oganuu lea e kava i i ia Vaimauga 3. Ia, o le taua foi ia o le faamavae o lea faipule. Taua o se faataitaiga lelei ia mo i latou na ona faafua ae le fati. Ia, la ua tulai mai. Ia, pau le mea e aoga foi i le taua polokalame, ia, a o faafogafoga foi le itumalo, ioe, toe lalago ia, ua o lea ua manino e le toe tamoe ia nonu. Aua sa ou fesili i ai i le tulaga po ua ona tau iloa o i ai ni tagata latou te le o latou le a latou taufetuli, peitai na te le i taua o lo o focus lava na ia ia te ia. O au ia Tuilaepa, o au ou te faafetai lava i le afioga i le alii faipule. E ui o lea ua faamavae, faatoa ou te le tauina se faipule pe a faapea ua faamaonia mai le aso o le palota fofita ai loa la. Ou te faafetai i le toa o le loto, ma o le tagata e malamalama ina ua ia savalia oganuu o lona itumalo ma ia maua ai loa le faamaoniaga o le mea lea ua fofola mai e tagata o lona itumalo. Lea la na liu ai loa lana tofa o le a le mea e tatau ona fai. Sa ia savalia, sa ia sailia ina ia maua se fesoasoani ma maua se vaifofo, lea la ua iu ai lana faaiuga faamavae ae toe foi i le faiga palota ina ia faamalieina manaoga o lona itumalo. Ioe, sa ou fesiligia foi la ananafi lona sona finagalo i le mataupu lea o le a tau faaopoopo ai ia itumalo, itumalo faaopoopo o Vaimauga ma Faleata. Na te lagolagoina. Matua fiafia foi lona, ia, ua lea ta te tau faitau atu, o lona uiga o le a oo Vaimauga 5 ma Faleata 5. Faleata 5. A o le faamoemoe o itumalo ia mo le silafia foi e le tatou au faafogafoga, o itumalo ia o lea la faapea o le a ave uma i tagata mai i ma o e fai ai le saolotoga. E le gata ina fai lau vote, ae Ae mafai ona e tauva. Run aua e le o mafai ona i le taimi lenei. O le o itumalo la fou la na e lua, lea la a fuafua e faaopoopo. O lona uiga o le Vaimauga 5 ma le Faleata 5. Faleata 5. Yeah. Which is, o te faafetaia foi le faigamalo i lenei fuafuaga vaai mamao, ona o le faatuputupulaia o le fuainumera o tagata o lea e fai mai i totonu o le Fale Vaimauga, faapea foi i Faleata. E, na ou fagaetia au i le, ia loa na ou matamata i le omaiga o le vaega lea ai foi, a Safata 2 po o le mea e na omai e saini ea po o le a le mea na omai i Apia. Faatoa ou vaai le isi itumalo, omai ma le latou toniga. O le mea muamua lea na ou vaai, toniga faatasi Tupai, mai foi, ma foi, ma Tuia, ma latou tagata pe maua 10 o latou le na omai, omai le toniga. So uniform. O le foliga vaaia o le maopoopo. O le tasi. Oneness. O le tasi o le itumalo. Unity. Ioe. So o le uiga la lena o le tala, o lea e taumafai atu ai le Malo, o e talanoa. O e talanoa, ona toe omai loa laia lea ua pei o le auga lava lena o nei mea le se ese so le lea o mafaufauga o e afua atu lava i le taitai ma le sui taitai. E afeika foi i tala e fai atu. Tuilaepa, ina ua aumai e Namulauulu ia le vaega o le Taitaifono A ma le Taitaifono B, e leai se mea na ala ai fua na fesili po o fai atu, o le loia lea e le lafi lilo ia Fonotoe. Se i faamanino mai o le a le uiga o le A o le A. He's a O ia lot la of faamaitea le A ma le B. Lea la na faaluaina mai loa e Namulauulu. A o le Ua fai soo e foi e Fonotoe le mea lea. E le o i le Fofoga Fetalai, ae pei e fesili agai i le latou sui lea e, Mea na e tau o le faailoga lanu, mea na e tau o le faamaualuga, pei e na te le, leai se respect i le afioga i le Fofoga Fetalai. O le mea tonu lava tau o le ola tofotofo. Leaga ke iloa lelei lana mea na e fai. Leaga ke iloa lelei lana mea e fai, fesili i luga i le Fofoga Fetalai, ae le o le toe fesili i le sui o la e, ioe. Ae leaga ke iloa lelei lana mea na e fai. O e Fea lona oo agai i ai finauga ia a le faipule lea a Samatau ma Falelatai? Le ua faamanino, uma ona faamalamalama ia le mataupu, le gata i le faamalamalama e le Minisita, faamalamalama e le afoi, e le afioga i le Palemia, e lau manino. O toe alu toe e logo le Taitaifono, ua le ua na lafoa, ua fiu e, ua fiu e fesootai i le Taitaifono. Pei o lea ua nofo, e mataulia leai se Taitaifono e tali mai ia, lea ua saoloto ai e faaleaga le Taitaifono, ae tatou te le iloa pe sao ana tala. Mo pepelo fuafua. Fai ni, fai ni ofu vaevae umi o tou pepelo. Se solomua le tagata e le o le o mautu po o fea tonu lona ia faasinomaga. E pepelo fuafua. Ia, o le isi mea, amata le tamaitai lea o Tima, o le tamaitai lea o Aeau Tima le Avai Seeta. O le isi na pei o lea ua aumai e le tamaitai, aumai faafesili. O le a le mea tau o le itu tetee? E le o matou o se itu tetee, o le Itu Agai. A ia malamalama Tima, e sao, it's just a name. A o galuega o la latou faia ma faatinoina, o le tetee. Ioe. O tagata, o latou o tagata tetee. E fiu lava e tau fealofai upu ma tala, la e manino, o latou o tagata tetee, o le itu tetee e le o se Itu Agai. Amazing that she's asking the question. How stupid is she? O ia na tusia le tusi tetee. Faafefea lana faapea mai o le a le uiga o le upu o le itu tetee, e le o latou se itu tetee, o latou le Itu Agai. Moni, o latou o le Itu Agai i totonu o le Palemene, a o latou gaioiga ia ua faatino ia le tusi lea, o lea la ua tetee a latou gaioiga ia ua faatino. Pei o le isi mea lea na ia fesiligia, ua nofo ma fesiligia le fesiligia le faatulagaina po o le hierarchy o le vaega o mea ia sau ai ia le steering committee, sau ai ia le board of directors, ua faapea lona finagalo ua ova, ua tau tele mau komiti, o fea tonu e agai i ai. Lea foi la na tulai le Minisita ma faamanino ma faamalamalama, faapea foi ona tulai ia le eseesega o tiute ma faiva o le Board of Directors ma le Steering Committee. Lea na faamanino lelei ma faamalamalama na leila, ia na uma ai ala le fono na leila i le faamaninoina ma le faamalamalamaina e le vaega, ioe. Aemaise lava le loia lea. Ioe. O le mea ou te fai atu i Tuilaepa, le muliai nei le fonotaga lea ua fai. Ae le i amata le fonotaga, sa fai proceedings, sa fai proceedings a le Palemene i le Tulafono lea Tau Faaofi. Sa fofola uma ai, it's like a training, o ai lava na fesili fia aliae. A o lea na i ai uma le a mea na le fesili uma ai nei fesili, a lea ua omai i totonu. O le a le mea lea e tulai mai? E faafoliga ia faafofoga mai ai o latou itumalo. Ia na o le pau na le mea tou te maua. Faamanino atu le itu a le Malo, Minista, faapea foi le afioga i le alii Palemia. Ia, na tou, ia lea la, tautala i ai le sui usufono o Falelatai ma Samatau. E tu fai le tuuaiga leaga na alu i le interview e leai, e oo mai le aso e le i felogonai mai ma le a ma le a ma le a. Faafetai le afioga i le alii Minisita tulai fofola, te le o taua lau tusi ia. Lea foi la, lea ua faailoa ia le tamaitai sui usufono a Falealupo. Faapea o le a le uiga o le mea o le itu tetee. A lena, o au gaioiga, action speaks louder. Le tou tusi tetee lea na fai, tou te tetee i ai le Taitaifono, le sailiga o Taitaifono ma mea, mea la e manino na aumai e le Faigamalo. Ona o lo o i ai itumalo, o lea e oo mai le aso, o lea e talia lipoti ma suesuega ona o tupe sa faaalu. O le umi o taumafai e sue so latou lanu e taumafai e faamatala le latou tusi tetee, o le tele foi lena ona malamalama Samoa i le latou tetee lea na tetee ai. Pe faamatala o le tetee i le process, o le a lava le mea tetee i ai, o le umi na latou faaalualuo i le mea lea, o le vave foi lea na malamalama Samoa. Tasi lea, leaga tasi lea le isi faipule fou lea fou atu i totonu, ae tele lona sao i totonu o tusitusiga o latou tusi ia. A faipule lea, ua le iloga po o le a le tulaga i ai, pe o le aganuu faa-Samoa po o le a, a tautala mai ua pei o le pei o le teine vane ua le e ese nei ituaiga tagata solo. Sele. Te ese le faitaugofie o mafaufau o nei tagata a. Te le iloa po o latou iloa o lea e faitau atu e tagata o latou mafaufauga sole. Moni lava a. O le faapea latou, le uiga tonu lava lea o lau tala Tuilaepa le fai soo a. O le faapea latou, o le omai e fai mai tala nei, e faaseegofie le tofa a alii ma tulatoa foi ma matai ma tapaau i itumalo taitasi. Faaseegofie ai le tofa i a latou upu ia, ae galo ia latou, action speaks louder than words. E toe faamasiasi lava latou le a iloilo le mea moni, ia na fofola atu laia e le faigamalo. Lea la la u fai atu i le mea o le tofa ma le utaga poto. Ina ua saunoa le sui lea o ai foi, o Sagone, fe o ai foi le igoa o le faipule lea na pau ai Olo? Leilua. Leilua. Ah, Leilua Kalele. E le i alu tele lona tulaga na aumai faataoto mai lava lana agai amata i le Atua lana sau ai loa laia le manaia lana aumaiga o lana foi faataoto mai pe a ou nofo nei e fua i le loia lea. Felefele solo ona manatu ma ua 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 tusa lea ua toe nofo lava ia ma toe faamatala mai i le atunuu mea e vaivai ai. Ioe, ia le tamaitai lea. E fa'i o lana gagana pei e pei e le iloa faa-Samoa. O lana gagana e taumafai e aumai ona agavaa faaloia. Lea la na fai atu sao i ai ia le tamai ia le alii Minisita. Leaga o lea pei se foliga mai se court le tatou mea lea pei se court case le mea a tatou lea o le a tau, ioe. Leaga aisea? E le sao, e le sese. O lana, o le format o lana talanoa ma lana, pei o lea e nofo e faamatala mai o ia o le loia. Mai lea e ese, ese le mataga, leaga o lea tatou te faitau atua, e matau upu, e matau laulu le atunuu. Moni. Ae vaai la i le sui lea le mai, ia o si toeaina, tasi sina toeaina pei e ula i ai le aualii, oi, Leilua, Leilua, oi foi le faamatala Leilua Kareni. Ia, ngā, Leilua Kareni. Ua e, Tuilaepa, ua e saunoa nei la pei o le tulaga lea faapea ua lea ua tali atu le Minisita ua pei o le court le tatou le foa. Ua ou manatua ai loa la ia ni tusitusiga ia e aumai i le faiga o le molimau a Tuilaepa lea na fai i le maliu o Faaolesa Katupala. Ua pei lava o lea e talanoa i totonu o le Palemene. Ua alu foi ananafi o pese ani tama o le ota. Ia, ua o le tulaga na i ai, ah, o lea ua faailoa mai e nisi, fai mai, sole, O le mea o lea manaia. ua e alu atu e fai le moli, a tuu le fea sao, la mea na ala alu fua ia e fai le molimau. O le molimau o le molimau a le Malo, ah. A lea ua alu atu ai nei, ua pei o la e fai o totonu o le Palemene le folafola ai, o au na faia lea, o au na faavaea le mea lea, o au, o au, o au, o au. Ah, E te iloa le mea malie. Ua laki lava le le faalava o le taitai o le sauniga. Faifeau lea na taitaia le sauniga. Ia ai ona o nai faifeau e lava le taofiofi ma le a. A o le isi la faifeau nai talatu, na ou read atuga le body language a le faifeau lea, matua le fiafia. So le pei o le Palemene le mea lea e talanoa ai le toeaina. Ioe. Uma na talanoa i le i taupulega a Malo Aufaatasi. Sau i le Tulafono i le removing o le faavae i le Atua Samoa lea sa i fafo o le kava, ae ave i totonu. Se i faauta i ai le mea e talanoa ai, a o la e faanoanoa le aiga i le ituaiga mea ia e fia faalogo i se aiga. Le gata foi lena, a te ofo se te ofo lenei toeaina le le ma, a le le ma ma le avatu faapea mai, uma le faiga palota ua ou fiu e fesootai ia Faaolesa e le fia, ua ua tau mai ina, ua ino ino Faaolesa ia te ia, a o le fia sau e tau mai luma, a o lea e faanoanoa le aiga. Ou te talitonu, ai ua matuai regret le aiga, why did you stand up there? Ah. E sao ai le Ia, saunoa la ia Aeau Tima. Ia faapena uma, pei o lea la te faatonuina, pe o latou e, we are above, we tell you about our experience and how le matou agavaa, le matou atamamai. Hello, leai, Sasina is my university. A o fea la ua i ai? Taʻitaʻi le faigamalo. Le a le mea ua i ai? Sasaa atu le manuia iā Samoa, o atu taʻitaʻi o atunuu i fafo, e le i masani ai. And that speaks volume. That speaks volume. Ka fefe ko inga le i ai kima e ke u faapea atu le Malo, te iloa. Sau loa oe la e alu ke amapasa i Isaraelu. Lau muamua pa le pomu. Ia. Ua makai le, ua matuai le iloa e tagata nei ia feifei le molemole ma. Sao ai le upu a le si toeaina mai, se le ma se fia palemia. E le ma se vale. Ia o le saoga tonu la le upu. Ah. E le ma se vale. O ka makamaka makamaka le maliu. Ai anga o se mea foi le, pe ki ua koe ola e ka pau faapea. So le, e ke le sau e aumai se upu faamafanafana i lou aiga o le okioki ae sau alii faalau mai lou lou ika ia au. Ioe, e le le uiga tonu lava lau tala. A o lea ua ou manatua nei ina ua e faapea mai, o le faiga o le folasaga a e aua pei lava o la e i totonu o le court, la e fai ai lana ia, la, a, la e fai ai ana folasaga i totonu o le court. Faapea la le faiga o le molimau le maliu o le afioga foi le sa fai ma Minister ia Faaolesa, a, ua manatu ifo atu la Epa. A o le mea foi la lea e fai ai nei lau tala, a o se isi foi o le latou vaega, maea mai loa, omai e fono, faapea atu, oe le taitai, ia ua fai, leaga e le pau ai lea o ni maliu e fai ai e Tuilaepa le amio lea. Le pau ai lea o ni maliu. E alu, it's I, me, myself and what? Ia. O le mea, o le, o le mea ou te le lagolagoina, na fai mai loa le toeaina i ona vae le mafai ona tuumi, o loaga loa, o le a matua saofai lava. A fai atu, e fai o le le mafaufau o le toeaina, a o le umi la sole. Ioe. O le ona teikiga le taimi o le aiga ma E le faapea. Ai ia Tuilaepa, so o se maliu lava. Manatua mai le maliu o le afioga ia le na maliu talu ai nei. Tanitimu. Le maliu lea talu ai nei a le Ai. Talitimu, is it Talitimu? Leai, Toleafoa Talitimu ua leva ona maliu. O ai, atonu o lea e iloa mai se isi o le tatou aumaimoa, se i se i tau Ia le sa fai le atu Aleipata. Ah. Oi o Tamatoa, le toa, le tiu, le tiu Tamatoa. Le tiu Tamatoa, le tiu Tamatoa. Manatua la le maliu lena. Lea na fai foi le molimau a le Malo. Lea na fai e. Sa i ai Tuilaepa. Sa i ai Tuilaepa i le taimi na fai ai le molimau. E le i i ai sana molimau na faia. E faapena foi la le maliu o Faaolesa. Sa le tatau ana tu i luga. Leaga e tasi lava le molimau o le molimau a le Malo. E leai se mea faapea, molimau le Malo, molimau le Taitai o le Itu Agai. There's no such thing. Tasi lava le, le, le molimau, na o le molimau a le Malo, tusa ai ma le tautua a lea foi tamalii. Ia, a o le a le mea lea na fai nei? O le alu atu e faailoa o au i totonu o le Palemene, o a, ona o a, o uiga faatautee lava i le faigamalo lea e tulai mai. Tusa lea na alu atu le toeaina e fai lana campaign. Io. Tonu lava. Tia, e matautia mo le le magafagafa so. Matua nei toeaiina ua le matua. Ai le na pe no fai atu Tuilaepa, o tele lava isi maliu, tele lava isi maliu le fai molimau ai le toeaina. E tuu le mea e tatau ona molimau i ai, ae fai tau o au, o au, o ia, o ia mea uma. Vaai foi la i le molimau lea na fai i le maliu la o foi Tamatoa. Went straight to the point i tautua, i mea sa tautua ai, i mea e leai se tulaga ana faapea, ia a mea la aga leai pai a mea la fai, le pei o ia le mea lea na te aumaia. Ua 82 tausaga o le toeaina. Ua ou te le o iloa le toeaina po o le mea ea ua valevale matua, ioe, po o le mea ua tatau ona fetuunai lona mafaufau. O lana mea lena na fai i le maliu lea, o le toesega na o isi tagata toeitiiti atoa le 100, 200 tagata. Ua aveese ai lo latou faatuatuaina o le toeaina lea. A o faipule ia e mulimulitaia, ia, lea la na tatou vaai ai ia Tima i le tamaitai loia, a, lea la fai mai le Minisita, leaga lea la pei se court case le tatou mea lea. O le tulaga na i ai, a, you know, e le o atu e focus lelei i le tulaga o latou tofiga faa-Palemene. A, ae ua o atu e vailiili ai le tulaga le faapea, ia o au o le loia, o le auala sao lea e tatau ona fai faapea ma faapea. Leai, o le Palemene e soalaupule ai ia ala o Tulafono ma ni mea e faaleleia ai Samoa. Ae le o le alu atu o le tagata toatasi e faailoa ai sona agavaa ma sona fia poto ma sona fia mata muamua. Ia, ae ou te vaai atu foi la, o la e faamanuia mai si alii o Papalii John Taimalelagi i lana tama o Faaolesa. Mo le tagata ua i le alii le loto faamagalo. Ua alu i le tugamau, faamagalo o a ni sese ma ni leaga, alu mai. A o la ua ia ma lana tama, Faaolesa ma lana tama lea na faia lona aso. Ia. O lana tama lena, ua o le fai pea mai nisi, o le mea tonu lava lea ua liga sao le faiga o le molimau a Tuilaepa. O le alii lea. Tama lea o Auelua, ioe. Auelua e nau. Ia, Anyway, yeah, yeah, move forward. Manaia ia o le faasoa lea ua aumai faapea o se fuafuaga alualu mamao a le vaega le MAF, a le Ministry of Agriculture and Fisheries, a. Yeah, yeah. E faapea o le a tuueseeseina, a. Ia, manaia ua, ia, na faigofie la ia ese a le vaega o le aufaigafaiva, ese foi la vaega o le aufaifaatoaga. Ua o lo o la, le faapea e tele foi ni faamanuiaga o le a sasaa mai i totonu o le atunuu e tusa ai ma ia vaega eseese o le atinaeina o faatoaga, ia faapea foi le vaega o faigafaiva. Manaia, manaia na fuafuaga aua pei o lea ua tapena i ai le Minisita ia ma le Faigamalo. Na ou faalogologo i le fono a Amerika Samoa analeila. Okay. Live. E le i lava la so'u na o tagoa share i lau e uma ou toe sau i ai e faalogologo. But o le mea na ou pue maia, o le levy foi lea e faamatala ai ia le faaaogaina e malae vaalele o mo mea o aerodromes, o aero bridges lea e faaaoga e savavali ai tagata i totonu. Le cost lea ua incur tatou $100. O le mea pei o le mea lea e aumai e Amerika Samoa. Faafefea na sii le tau pe a faapea o le mo le faaleleia o auala o alalaupapa ia e fesootai le e le faaaogaina e vaalele laiti ia mea na. It's a good point. It's a very good point. E tatau la ona toe tilotilo i ai ia i latou o lo o faia le mea lea ma le tatou Malo i Samoa. E leai ni vaalele tetele o atu i Amerika Samoa e feoai atu ai Amerika Samoa, latou te faaaogaina aero bridges ia. E moni le saunoaga na, aua o lea e faapea mai mai le amataga. Yeah. E a foi e exemption ia Tutuila e le totogia le aerodrome levy lea. Ae pe ua faateia ina ua avatu. Lavea, le totogi Tutuila. E totogi le passport national. E le totogi le citizen, US citizen. Ma talu foi Tutuila e lua passport. O le passport le national ma le passport le citizen. E lea la e aumai, na o faamatala e le tagata na interview e le avaega. E totogi, e le totogia le US national, o i le US citizen, ae totogi tutusa lelei lava ia le passport Samoa ma le passport US national e totogi. Ia but then Tuilaepa, afai o le tulaga lena, afai la faataitaiga, o la la, a faapea o au te US national, and o whanau Tutuila. So that's a bit discriminated la ia te au being, e le o au o se tagatanuu Samoa. A lea na ona ou, e pei la o le tulaga le pau le mea na ou iloiga, faapea, ai ina ua uma na i ai ni fonotaga ua i ai ni aiaiga, ua faamanino ai e exempt ia Tutuila latou te le totogiina le $100 lea. Ae pei o lea ua faateia ai la, ina ua avatu, ua include ai ma Tutuila. Ia o lea la po o le a le tulaga o i ai, pe o le a i ai ni feutagaiga po o ni fono, ae faafetai, o lea la i ai le fono lea le o le Atoa Samoa lea e fai atu ia Me, o ina lea la iloa ai loa le tulaga i ai. Ia, pe o le, that's a catch, no vaai atu au ia i ai. O le a, o le faaaoga o le aerodrome lea e taua, ae le faaaogaina e vaalele laiti ia. Which is fair enough. Yes. Fair enough because e le faaaogaina ia ni aerobridge lenei i vaa laiti. O lea sa vavali lalo, i lalo i luga o le tarmac. Po o le tulaga lena lea sa sau ai le amataga e exempt Tutuila. A lea ua mulimuli ae faatoa iloa ai ua toe i ai le tulaga ua toe faaopoopo. Ia, e aoga le tatou tilotilo i mea ia. O le mea foi lena ou te fiafia ou te faalogologo i fono a Tutuila foi ma a latou, ioe, aua e i ai foi vaega e taea ane ai tatou, ia aemaise lava o le territory o le Malo lenei matou te nonofo ai. Ioe, mea la e fai ma ou faalogologo i ai i o latou fonotaga. Taua tele. Taua foi mo nai o tatou tagata, aua e pei e tele le... Ia, a tatou talitalia ia le fono a le a foi, a le Atoa Samoa, ia pe i ai se suiga o le vaega lea. Ia, o le isi tulaga lea i ai, o le maua atu Tuilaepa i Samoa, ua manaia lava tapenapenaga o lo o fai nei mo le tatou sisigafua, aemaise ai le tapenapenaga o le faaulufaleina o le tatou maketi lea i Savalalo, a mai ua manaia, ua manatua, o tua tonu lava le maketi lea, o lo o i ai le fale i'a. A o le fale i'a la lenei, it's a busy traffic to and fro. Lea ua, a o lea la ua tapena aveese uma a la faaleleia ai ka paka aua le tatou maketi. Ma o lea ua molimauina mai le toatele o le mamalu o le atunuu, lea na sii le maketi lea, manatua le maketi o i'a lea i Aso Sa. Ia aua e te le i oo, te le i toe oo i Samoa Tuilaepa. Aso Sa o lou aso fiafia lea i Samoa. Ta le 4 le taeao po o le 5, ua leva ona ou usu i o le maketi lea o i'a. Aua o le maketi o i'a, ae ua faatau so o se mea, lavalava, meaai vela, o you know, meaai aisa, mea uma, a, o fua o faatoaga, o veggies, o e tumu, e te fiu e te savali i le taeao, manaia le manogi o le vaisalo, manogi kokoesi, manogi mai le a foi le koko alaisa, so o se mea. A lea la ua faamea, na aumai le faafetai a se tasi o tagata ma faapea mai, faafetai le Afioga i le Alii Palemia, le Minisita o Turisi ma le Minisita o Faatoaga i le tapenaga ua fai fale, fai fale ia i le maketi i Fugalei, ae masii mai ai le mamalu o le atunuu e faatau ai a latou fua o faatoaga. A, ua manaia. Mofanua ua e pai i le mea lea, e i ai le polokalame a le 2AP na e la i le maketi. Live mai. E matautia le mau o Samoa. Ioe. O le isi mea na ou vaai, na fue uma e le Malo. Sau a le Malo faatau uma mea mata a tagata i totonu o le maketi. Lea la ua taua e le Palemia, o lea ua faaaoga i ai le fale foi le tapena ai ia fua faaeleeleaga. Export Authority. Tapena uma e le Malo Na le o atu o le au fai maketi i fafo, o le latou mea fai o le ave faatau au uma uma tapena e le Malo ia le mea o containers ia talo po o le a lava ituaiga o se tasi le tulaga manaia. E tagai foi la i ai Tuilaepa. Sa agai foi i ai talanoaga a Tuilaepa ma le foliga apa matogitogi lea o Sioeli ma faapea mai, ua matitiva le atunuu ua leai ni mea mata. A o lea ua maua nei, tele ia o le sao lea ua fai e le Malo. Ua omai le aufaifaatoaga ma latou faaeleeleaga, na ona tilotilo atu lava le Malo ua tele, omai faatau, ave store i o le Airport Authority. Taimi foi atu ia investors ia ma le au faatau i maketi i fafo, na ona o atu lava latou faatau sao mai. Lea ua uma ona tapena le Malo. O le ai, e leai se tulaga o le a gau ai le aufaifaatoaga. They will provide, maua le latou tupe straight away, faagaioi a latou. A o lea foi na omai e aumai le taufaaleaga, mai le taufaaleaga i galuega lelei o lo o taumafai ai le faigamalo. E uma lenei olaga pau lava lea o le mea latou te counter ina ai le Malo. So ua O le taufaaleaga. Ua used foi i ai o tataliga. E pau lava la le mea, taufaaleaga mai ia, ae move on a tatou i le development o le atunuu. Ia, o le Aso Sa lea na tea nei ina ua uma le molimau a le afioga le le maliu, e i ai mea na fai i le Aso Toonai, ae Aso Sa loa, omai foi i luga ia lenei toeaina Amoso ma lana tama faavalevalea lea, fai mai foi le taufaaleaga. Tusa foliga mai o latou fuafuaga faufau ma latou mea faufauleaga sa taumafai i taimi o latou paeaiga, le faaaogaseseina o tupe, faaaogaseseina o aseta. O lea, it's because that's what they have been doing, they are now tuuaia le faigamalo, which is faafefea tuuai le faigamalo, le faatoa 6 masina, a o mea na tutupu taimi o latou paeaiga. Lea foi la omai faapea mai, ia, e omai fai mai e tufa tupe, e tufa tai 150 a lea pe soo le paoa. Ioe, o lo o taumafai le faigamalo e fofo le faafitauli. A o ai na mafua ai le faafitauli lenei? Na amata mai le taimi o le paeaiga a Tuilaepa, sau le paeaiga a Fiame, na fofo, lea ua tigaina le Malo e tau fofo. Ae aua tou te omai e tuuaia le faigamalo, leaga ni mea na tutupu i le taimi lenei. Ua ia, e lelei, e manaia foi le Malo, aua le, aua le talia fua ma tusi le lima. Just fix it. Go ahead and fix it. O po ai lava, fai le faaletonu, just fix it. Ioe, e iloa i ina le taitai ma le Malo lelei. Ae aua ne i toe point finger po o ai na faia le mea lea, o ai na faia le mea lea. Ioe, e le o foi le faigamalo Tuilaepa, o le uiga o lau tala. Na foi omai le Aso Sa Tuilaepa ma lana tama lea, aumai foi lenei ma lena a. A o le mea lea e tulai mai, na ona tupu o le faaletonu, e le o toe tilotilo le faigamalo e fesiligia. Oi, a o ai na mafua ai? Oi, they fix it. Ona o le a? O le manumanuga ma le alofa ia Samoa. Ioe, le uiga lena o lau tala, i e iloa ai le Malo lelei ma le Malo e lava le tofa ma le faautautaga. Just go ahead. Po o le a lava le faaletonu, fai. Faatoa o i totonu o le falefono, faamatala ai mea na faaletonu. Ioe, aua o le mea sili na leaga, lea la ua uma le fono nanei, uma le fono nanafi, ae talitonu mai la oe. Trust me, lau tala e sau nei foi ni polokalame a lau vaega nei, faasau ai le gasu, faasau ai lenei ma lena, ae leai ma se isi na gagana i totonu o le falefono. O manatua le mea lea, o le mea pito sili na mataga sole. O le le gagana le kuku i luga e fai upu ma ni tala, na o le filemu ma sipi le gutu tonu. Ae ke vaai la oe i le mea lea la aumai. Te iloa le tala a le alii lea na fai i isi Minisita, toatolu versus one. Tasi le Minisita ae fai toatolu e le toatolu lea. O ai? Tuilaepa, o lana tama na, o lau tama, o le a le tau o le igoa? Foliga Makonikogi. Ia, lana tama apa fafaga Makonikogi. Ia, ma le alii lea o Lealailepule. Toeitiiti lava atoa le 20 minute alu alu lava au faapea le tala e se tuu ia se vaaiga faapea ua alu le tatou taimi o talanoa. Ioe. Ae manatua foi Tuilaepa. Ma le tala o Lealailepule. Le alii Minisita na tai tigi fagu, tai tigi fagu a le vailima ala atu Minisita. E le i tai tigi fagu, le i tai tigi fagu Tuilaepa. Talofa e le masiasi ma le mataga o oe Lealailepule. Na ua e nofo faaleaga mai, la e molimau ma faamasino Samoa. E le i tai tigi fagu le afioga a Moefaauouo i le ofisa o le Vailima Breweries. Na e te iloa, ae ona o le a, o le loto i nā leaga, le loto i nā tetele le faufau leaga, ua e nofo ai e tau maualaloina ai le tamaliiaga. E te le fiu lava i le valaau o oe le Minisita o le grandson. 5 paeaiga e te le sogi se tofi Minisita, ae tasi le paeaiga, tasi le masina ae Minisita. O le tulaga na i ai. O le mea malie lena lea ou te mafaufau i ai Moafanua. Faafetai Legend, lea ua iloa atu sa toe amata le tatou fono nanei, o le 11 ia matou sole toe amata le fono. Tusa la o fia nā matou. O le 7, foi tusa outou Samoa, 7:30. A o matou la o le afa o le 11. O le uiga o lau tala Moafanua, ou te ata, ua ou fiu faalogologo ni leo o le aualii ananei. Tuilaepa, Fonotoe, ae te vaai la i se polokalame foi ma latou tama i gagi, e vaai foi la i le sau lea la sau ai. Ae le Manatua le isi mea lea ua ou manatua nei Tuilaepa. Na matuai loloke mai le tulaga o le tulaga o le o le lakapi a ma fai mai ia ma faapolokiki ae faafefea le polokiki. Lea ua faamanino e nisi o tama fanau a le atunuu sa i totonu o le Manu Samoa i ni fonotaga sa auai i Peretania. Sa i ai la le sui lea na faamanino ai e i ina o le taimi o le tulai mai le toeaina o le afioga i le Tuiatua, sa faatamā, sa faatamā, na te le i Taitaifono, na te le i loteina ni mea, na, la e manino, a o le a le mea sa i ai? Faapea mai le saunoaga, so o se taimi lava o faigamalaga le a masii le au, e afio mai lava le Tuiatua faatasi ma le au, fai mai ana faamanuiaga, fai mai ia, ia, ia lapataiga ma tuualalo i tama taaalo a. A o le a le mea sa fai e Tuilaepa lea sa tatou molimauina, tele o tausaga. Ia, ou te fai atu lava Tuilaepa, o au, sa ou ulaula lava a. A la le taimi nei, ua ou le toe tago le tapaa. Ae ou te faafetai i taaloga a le Manu Samoa, e faapea mai ai tama o le aiga i te au, fefe ua pei oe o le teine taalo a le Manu Samoa. Le World Cup mulimuli sa fai nei i Niu Sila, everywhere sa o i ai le Manu Samoa i nei, I travel with the team. Timuga, sau ai loa maua pneumonia, lea la ua le toe tago ai. O i la ou te faamaonia ai, a. Sa lalafo e Tuilaepa tele ni tala i taimi na leaga ai taaalo ua faiaina le au. Le a le upu na lafo? Mai tatou palaai leai ni tou ake. You know, these are the kind of language. You know, very foul mouth. O le a la le tama taalo o le a ona faaosofia se lagona e fia taalo mo lona atunuu pe a faapea o le faiga lenei ma tupe na le tai $100 e ave ma tama taaalo. A o le na manino lava saunoaga a se tasi foi o tamalii tama fanau sa taalo i le Manu Samoa ia Too Vaega, e eseese mea. E le i Taitaifono le afioga a le Tuiatua sa faatamā, a o lona eseesega o le afioga a le Tuiatua e malaga mai taimi uma le a malaga, masii lava i le malae vaalele, faalaei au, fai le faamanuiaga i le au. A o le a le mea na i ai Tuilaepa? Ou te le iloa, ou te le iloa foi ia Tuilaepa pe na oo sana support i totonu o le locker room. I don't think so. O ai foi, o toeaina o Tupua. Na i ai le tau, o le 85 i le 86 tausaga, se tausaga na e lua, na faiaina ai Samoa ia Fiti i le Triangular Tournament. Sa ou i ai i le taimi na, te iloa le upu a le toeaina na alu atu i totonu, o le faaola totoga ia. Manatu a le toeaina alu atu i totonu o le locker room, leai, le o tau tatala. A na tuu lava e toe siampini foi Samoa i le Triangular Tournament tausaga na Tonga ma Fiti. Tala a le toeaina fai mai, ia vaai, loto tetele ma fiafia, pau i le pau a le popo. Aua le pau le pau o le ai le pau. Faapena. Manaia ia o le tautala toeaina i totonu o le locker room, o la e faanoanoa uma tagata. Ae afai lana fai Tuilaepa se mea faapea i lana au, i lona atu, o se tulaga manaia. Never. Yeah. Ia, o le tulaga ua uma atu au Tuilaepa. E le i tele ni au tapenaga nei aso e tele le pisi. Ia, o lena, ke lo ua fetau foi ma le ta taimi. Talafeagai ma le ta taimi ua i ai. Ia, ae taga ia le ta mataupu mulimuli. Ia, o le tulaga le ta Asia, e fetaui lou taunuu mai nei i le mea sa ou alu ai, o le sau loa muamua tope ese atu oka le Asia, ae le i faia ta polokalame, a, ia lena, o le tatou vai lea o le Asia, o i latou lea sa faailoa mai a latou oka nei, ia o lena ua uma ona process atu uma oka o lenei aso. O le tatou vai lenei e 306 fa fagu lapoa i ai totonu o lau sapalai mo le masina atoa e avatu ai lava le ipu e faailoa ai le ituaiga inumaga e te faia. A. Ia ona oo mai lea i le tatou tatou Renew 28 o ma le tatou Asia Redox. Ia o le Renew 28 mo mea tiga external pain ma the skin, le tulaga le pao o le tino, ia o le kulimi lea e faaaogaina. Ia a o lea e faaaogaina mo e o lo o maua le mai o le gout, o le mai o le nugu, ia faapea foi ia le arthritis o i latou e i ai mea tiga soona po o nai ivi o tino. This is the go-to. E ese le faigofie, e te le inuina, e le malolosi ni drugs e te inuina, a o le kulimi e faaaoga externally, faigofie. E i ai nisi o outou ua outou fesiligia ia le vai lea o le tatou energy. Manatua ia e tou malamalama, e i ai taimi e te pisi faasau atoa le galuega, o ou tiute fai i le fale, ia ma ni mafutaga o lo o e auai. E i ai la le taimi e te sau e te le lava ae le i oo le taimi o se isi fonotaga. Ia o au la, pei ou te iloa lau schedule in advance mo le aso. Ia e inu la lau vai lea tasi i le taeao. That gives me the energy ina ia motivate ai. E uma ae na fai au feau, e le lagona se vaivai o le tino. O le tulaga lena lea e i ai, lea e leai na fai le vai. E le faapea o se vai e faamalosia, e iā oe lava lou silafia i au galuega fai o lea aso ma lea aso. E i ai lau schedule e te iloa fia ni au fonotaga o lenei vaiaso, and you'll be going back and forth. Ia, e te iloa la e le lava lou malosi, and this is what I rely. E o te faamoemoe la i ai le energy lea e fesoasoani ia te au. Ia, tulaga lena Tuilaepa. Malo. O le tatou vai la lea, e le mafai ona avatua se tau i le taimi lenei, leaga e sau i le tupe Amelika. It's in the American currency, a o le taimi lava e te fia okaina ai, o le rate la o le currency i le aso lena, o i ina e iloa ai le tau atoa e te totogia i tupe Niu Sila. Malo, faafetai. Ioe, Mafanua e i ai nai folafolaga ia na fia taua i lo le faaiuga faamolemole. O le papakiu, e le a faatinoina le papakiu ia mo nai au uo ma nai au malo ia mai Niu Sila. Ia o le a faataunuuina i le aso Toonai nei. Ia o tatou menu na ua outou silasila mai ai i luga, ioe, o le barbecue T-bone chicken, barbecue lamb, mamoe, o le sosisi, sapasui, o le potato salad, ia ma le ioe mac salad. Ioe, o tatou barbecue plates ina 25 ia le tau o le plate e tasi o le taimi ma le aso e faia ai, ia o le a faia i le aso 14 o le masina nei, po o le aso Toonai i le itula e 1:15 a mo i le taeao, ia ua ready. O le tuatusi o le a e alu atu e aumai ai lau o le 170 West Adams Street, Long Beach 90806 805. Ia o tatou tuatusi na faamolemole toe faautagia mai o le 17 170 West Adams Street, Long Beach, ia 90805 ia le area code, a o lena ua outou silasila mai i ata na i luma i ina, ia o nai uo ma nai paaga mai Niu Sila, ia o le susuga i le alii faasalalau ia le va i malae ia Asiata, ia ma si alii o Faaofonuu. Ioe, ia pei o lena tou te silafia lona nickname o lo o iloa ai, ia a o le la pau lea o sia la, ioe, me fesoasoani i le la faigamalaga, ia ona toe taliu ai lea i le Aso Sa. Faamolemole, valaau mai lau telefoni, ia ma fesili mai, ia ae moomia lava i latou e lagolagoina le tatou leitio nei, a pei o lea e te nofo i around the area, ia na ua avatu le teutusi pe te valaau mai i le telefoni 562 37 388 7795. Ioe, faamolemole, ia o ka sau plates $25 le tau faatoa tou tofo foi la lea i le aao o e lima lelei o le afioga ia Faaofonuu, ia po o Mr Fly, ia pei ona lausilafia $25 le tau o le plate. Faamoemoe tatou feiloai ai i le Aso Toonai nei i le tuatusi pei ona tuuina atu 170 West Adams Street, Long Beach, ia California 90805 le area code. Ia, o nai faasalalauga na mo le taimi nei. Ia, e manatu Mafanua, ta ia. Ua sii atu lava le aualii lea le la barbecue i ou autafa. Ua uma le 2 itula lea sa e alu i ai le la faamoemoe, a lea ua sii atu ai i ou autafa. Ia, le afaina. Ia, lelei. Ia, e si e laka mai foi. Ah, ke loa. Lafo mai sau $100 ka e fax atu ni au plate se 10. Ia la e atali ai le support mai li. Leai, leaga na ua atu mamao i Amerika e fai ai le la polokalame. A na i nei foi, ia o te muamua foi ou tu i ai i uta i le fale. Ia. Ia. Ia, saunoa ia. Ona o tulaga o au e tuatuanoa nei i le afiafi ona o tapenaga o le family service le, ia, le faauma ta polokalame tatou e feiloai i le Aso Toonai, aua ou te toe foi mai Wellington i le po le Aso Faraile, a, ia, fetaui lea o le ta polokalame taeao le Aso Toonai. Ia, Samoa e lau faafofogaaga i lenei itula, ia o lena ua uma ona ma faasoa, ia faapea foi ona faatalatalanoaina nisi o mataupu, mea foi e tutupu, mea faalelelei sa tutupu, ia e talitonu ona ia faafaigofie ona malamalama le mamalu o le atunuu. Ia o le a foi se gagana ua laavale, ia malu ave i fale o outou finagalo. Tatou toe feiloai i le Aso Toonai, ia maua pea le ola ma le malosi ia outou uma. Faafetai, soifua. Faafetai Mafanua, alofa atu ia tafea feiloai. Ia, soifua. Soifua. Ia, manatu Samoa o lea ua tau mai siui ia le tatou auaunaga o lenei afiafi i foi le talitonuga, ia o le a seu lou vaa i fanua. Lava lea foi auaunaga, ia ae tatou te toe feiloai taeao i le Aso Lulu. O le a i ai le suiga o le tatou polokalame taeao. E le suiga o le tatou polokalame taeao sa masani ona ma talanoa atu ai ma a o i ai le taimi lenei o lau auaunaga. Mo i latou uma ia na lafo mai faitioga ma le fiafia i le gata o le ma interview ananafi. Ae aumai foi faitioga tele lava na pue foi videos a nisi ma aumai ai so latou le fiafia i le ma polokalame i le Aso Lulu. Polokalame lea ma te auauna atu ai ia, ma le susuga i le Tauiliili, Jeff Tauiliili. Ua uma ona ou fesootai i lea tamalii, e le i maua so ma taimi tau e faamatala ai ia le tulaga o le aafiaga o lau polokalame, ia ona o le eseese o talitonuga. Ioe, ina ia outou faitau mai e le o mafai ona ou agai ioe, ou te talatala lava ma le susuga i le tauiliili, ia ma tau faamatala i ai, ona o le foi e i le isi taimi e tau fai ai ma le ava ia le ma polokalame. Ia, ae ou te toe vaai foi e le avea foi lou ava ma tilotilo i mataupu talanoaina e ono afaina ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Ia, o le mea lea, ia o le a i ai le suiga taeao, te iloa o le a le toe maua se ma taimi o lea ua se maso taimi ou te talanoa i ai i le susuga ia Tauiliili. E le gata ina ou faitauina, a o lou foi faitau mai e le au maimoa e faapea e le talitonuina e lau Malo ia le soifuaga faakerisiano. Ia, ou te respect ina ia outou finagalo ma outou manatu. Au manatu, ia, o le a faia mea sili mo le a foi, for the sake of everybody. Yeah, for the sake of my program, yeah, and my service. Ia, o le pei o le taua lena, e le mafai foi ona vaea le tagata e toatasi, ia e afaina atoa ai le tautua ua leva ona fai mai. Mea lea, ia, o le tatou polokalame a taeao, ia, o le a na o au le tatou polokalame taeao faatino ai le auaunaga faifaipea. Ae mo le taimi nei, ua lava lea, lava lea auaunaga o lenei aso, tatou toe feiloai i le aso a taeao, ia pe a pule alofa le Atua e molimoli i ai lou soifua, ia ma sou ola. Ae mo le taimi nei, i le tatou faigamalo ma le usugafono o lo o o nei galo toe ki lau TV i Samoa, o matou i nei o le afa o le 11 nei le po, o le a toe faaauau mai ai le fono a le atunuu. Ia o outou i Samoa, na e taimi faatasi outou ma Niu Sila. Ioe, ou te le iloa po o le a le taimi a Ausetalia i le taimi na, a o matou ai nei i Amerika, e toa toe maua le fono, ia o le taimi na ua momoe matou i nei, afa o le 11 le po. Ia, e pei e toe faamanatu atu, ia, le tapenaga a lo tatou Malo, ia i nei mataupu o lo o gasu ai, ioe, luga o upega tafailagi. Manuia tele, Samoa le atunuu pele tatou toe feiloai i le aso a taeao i le taimi masani. Taimi nei, o lau tou auauna masani Tuilaepa, faafetai Lio Sua, ou te faatofa faasoifua.